Oh my brother, mkhuza kwamba. Yeah, once kwambiri. Kulandiso abale komanso abwenzi osamene tikhale tikujoyina tsiku la lero makamaka ku meeting yathu. Mulungu alemekezeke kwambiri chifukwa choti tili ndi moyo komanso chifukwa choti watipasa mphamvu kuthekera kotere kupezeka ndi kumakambirana mawu yawo. Paye kukhale ulemu ndi matamando komanso chifukwa cha chigonjetso chonse chimene chikupitirirabe kuonekera mwa Khristu Yesu. Tilemekeza dzina lake. Khopera kuti Mulungu zimene akutichitira ndi zochuluka kwambiri. Zimene tili nazonso mboniso ochuluka kuti tikhonza kumagawana nthawi ndi nthawi ndi kumalimbikitsana. Tsiku la lero inkanena kuti muphunziro lina limene tinali nalo mbuyo limene tinkaonapo nkhani ya mayendedwe atsopano a anthu a mitundu. Makamaka iwo amene Khristu Yesu ali mkati mwa miyoyo yawo komano njira zawo makamaka zinayenera kuonekera zosintha kwambiri kuyerekeza ndi mmene analili mbuyo. Ndiye ndikanena kuti wiki yosatira yake imene tizakhale ndi phunziro lina sizakhaso ndikupitiriza buku la Efeso kaye izakhala ndikubwerano ndi mfundo ina yoti tingapange bwanji moyo wathu wa Chikhristu makamaka kumangopitabe chitsogolo osamabwereranso mbuyo. Mwa njira ina kuyasabe moto wathu kuti ukhale ukuonekera. Tikhoza kunena kuti tikhala tikukambirana nkhani ya kuyasa nyali zathu zimene zikuoneka kuti zikuzima kuzipangabe kuti zikhale zikuwalirawalira masiku onse. Pasamapezekenso mwina kubwerera mbuyo, pasamapezekenso mwina kufoka kumene komano tizingopita chitsogolo basi. Nthawi zina anthu ambiri mwina bakhala kudandaula miyoyo yawo maona kuti Khristu ali mwa iwo komano mwina zimene amayembekeza ndi zimene akuona mwina ndizosemphana. Tikhala tikuonapo kunena kuti tingachite bwanji makamaka kuti moyo wathu ukhale ukuoneserabe zipatso zochulukira tsiku ndi tsiku. Ndi tisanayambe china chilichonse makamaka mkulowa mmawu semaso tipemphere. Lodalitsika dzina lanu Atate wathu popeza chikondi chanu chaonekeratu kwa ife anu amene munatitana mu ufumu wanu ndi kutipasa ife uthenga wabwino osatha kuti tilalikirane wina ndi mnzake. Mutilimbikitse ife mu nthawi ino ndipo mutiyankhulenso ndi mawu anu potisegula makutu athu ndi mitima yathu zonse zipitirizika kuchiritsidwa makamaka mwa Mzimu wanu. Inde mwa Khristu Yesu mpulumutsi wathu wokondedwa. Kufuna kwanu kuchitidwe. Amen. Makamaka mumoyo wathu wa tsiku ndi tsiku zimenenso zikhoza kukhala zothandizira kwambiri ku moyo wathu wa Chikhristu umene nthawi zina umakhonza kumaonekerabe kuti mwina ukutsika pansi ndi kumadabwa kunena kuti ndi chifukwa chani izi zikundichitikira ine amene ndi Khristu Yesu. Kumbukira kunena kuti chikatikati cha maphunziro athu amene takhala tikuona ndi chonena choti Khristu Yesu ali mwa inu. Khristu Yesu azakhalabe ndi inu nthawi zonse. Paja Khristu analonjeza makamaka mu Nkhoswe kuti ndinanu pamodzi, taona ndinanu pamodzi kufikira nthawi ya chimaliziro. Komabe ino nthawi zina timapezeka zoti anthu mwina tamba kugwa ulesi mwina kugwa mphwayi kubeni kunena kuti moyo wanga zipatso zimene ukuonetsera ndi zimene mwina ndimayembekezera kuti ndikhoza kuonesera monga ine amene ndili mwa Khristu mwina zikusiyana kwambiri. Ndeno pali chinthu china chimene ndachiphunzira makamaka moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Nthawi ina makamaka nthawi ya kudzinja imene timatuluka kudzinja kulowapo makamaka nthawi ya winter zizira kuyembekezanso makamaka kukolola.
ndi nthawi imeneyi kukakhala kumidzi kumakhala kuti nkhuni zikuvuta kwambiri. Ndeno nthawi zina pa khomo timapezeka kuti tikugwiritsapo ntchito mwina nkhuni zaziwisi zimene chifukwa choti nkhuni palibe, mwinanso kupeza makala mwina kuthekera kwake ndikuvuta chifukwa choti kunali mivula yani. Ndeno mazikakamizabe kuti ukuyenera kuti udye, ukuyenera kuti ukoleze ndithu moto, komano zimakhala zovuta, zimakhala za hard kwambiri kunena kuti zikafike pothekera kunena kuti china chonse chatani chatheka mwakonza bwinobwino. Ndeno pali chinthu china imene nachiphunzirapo kwambiri faya pali fusonera kuti anthu ambiri nthawi zambiri akaterekapo zinthu pa moto muzaona kuti mwina mmene moto umayenera kuti uyakire nthawi zambiri zimapezeka zokuti pena ukuyaka kwambiri, pena upezeka kuti moto uja ukuzilala. So funso limakhala nena kuti kodi chimachitikitsa ndi chani kunena moto uja usipezeka kuti ukuyaka kwambiri koma penanso ukuzilala. Usipezeka kuti moto uja ukuyaka komano mu level yofanana, usamapezeka kuti ukutsika, usamapezeka kuti ukukwera kwambiri, koma uzingokhala pa level imodzi kunena kuti zinthu zimene zaterekedwa zija zizingopitirirabe kuwira. Ndeno pali chinsinsi china imene ndachiphunzira makamaka pa nkhani ya nkhuni, makamaka mmene munthu uli ku kitchen. Nthawi zonse pamene munthu walowa ku kitchen ukufuna kuphika, nthawi zonse pamene uli pamalo pamene zinthu zaterekedwa, moto umayaka bwino kwambiri. Koma nthawi zonse zimene ukupanga chisankho chonena kuti utuluke pamalo paja watereka zinthu zija ndikupita kunja, nthawi yomweyo imakhala kuti mayakidwe a chinthu chija ayamba kusintha ndithu. Mwachitsanzo ukugwisa ntchito mapesi chifukwa choti palibe nkhuni, ukugwisa ntchito mapesi. Mapesi ndi chinthu chonena kuti sichimatenga maseconds ambiri kunena kuti chikhalibe chikuyaka. So chimadalira kuti nthawi imene wakhala pa moto paje uzingo wagundanisa mapesi aja. So ndoti akutha nthawi yomweyo ukusongezerabe, nthawi yomweyo ukusongezerabe. So chinthu chene kungoyaka kwambiri. Komano ukangopanga ganizo lonena kuti ndikufuna ndisunthe pamalo panopa, yeti iwe ukugwisa ntchito mapesi kuti moto yake, kuti zinthu zako zipye, ukangosuntha pamalo paja umapezeka kuti nthawi yomweyo mapesi aja amakhala kuti ayamba kufumuka pa moto paja. Experience yomwenso ndi imene imakhala ngakhale ku nkhuni. Nkhuni zikakhala kuti zikuyaka munthu zimakhala kuti chimene chikunyeka chije ndoti nkhuni zija zimakhala kuti zikutuluka pa moto paja. Ndikuti no moto umene umayenera kuti ugwire nkhuni iwazika kuti sukugwiranso nkhuni zija. So ngati iwe wasuntha pamalo panja ndiye kuti mwachidzukireni ukamabwera next time umazapeza kuti moto uja wayamba kuzilala. Ndikuti zinthu zija zimayenera kuti ziziwira zija kuwira kuja zatani zasiya. Ndiye mukhoza kuona kuti pa experience ya imene timakhala nayo makamaka ya ku kitchen, ngati munthu ukufuna kuphika zinthu zako kuti ziziwira mwa level yofanana, ukuyenera kuti ukhale pomwepo, ukuyenera kuti uzingokhalirabe kusongeza basi. Zomwezinso zimakhoza kuchitika ndi munthu amene akugwisa ntchito makala. Makala nawonso amafika poti ayaka then kena kono amayamba kunyeka kusonyeza kuti moto uja kutani ukuzilala. So umayenera kuti ukhale pomwe paja. Ukatsiranso makala ena onena kuti anali osanyeka kale, umayenera kuti udikire ayambe kaya anyeka agwirira. Imakhala kuti process imene ikuchedwesa zinthu zija zili pa moto zija kuti zitani zipitirire kuwira pa level yofanana. Ndeno kuti zinthu zimene zisatsike ndikuti umayenera kuti ukhale pomwepo, ndikuti makala ena adzakunyeka pakhalenso kambaula kena kuonena kuti amene ndi osanyeka aja ungwayike mu mbaula ina kunena kuti awa akamati akuzilala uzingotenga aja amene agwirira kale aja mkungu atani mkungu ayikaso. Ndikuti zinthu chazizingowira motani mofananafanana. Komano ngati munthu ungasankhe chisankho chonena kuti ndingotereka then kenako ndizikapanga zina, uzapeza moto uja kuti wayamba kutani wayamba kuzilala. Zotsatira zake weyo ndikuti chinthu chimene wachitereka pa moto paja ndikuti suchiona kukondweresa kwake chifanyana
chipeza kuti mwina chatenga nthawi yayitali kunena kuti chitani chishe kumene. Vuto limene limapangisa kuti moto zizilala ndi kusuntha-suntha. Mbali ina zochitika zikakhoteza kuchulukira. Mwachitsanzo mwina ukuphika koma yomweyo ukufunanso kuchapa ndi zosatheka. Pali mawu ena amanena kuti munthu sungakhoze kupanga zinthu ziwiri nthawi imodzi, kapena munthu sungakhale kapolo wa ambuye awiri. Uzapezeka kuti ukupanga zokondweresa winayo then ukusiyaso china chicha. Ndoti mwanjena zinthu ziwiri sitingazipange pakamodzi. Kapena mwachitsanzo munthu ukukudzola mafuta ukuso ukupesa sizingatheke. Mapeto ake chinthu chimodzi chitani chima china chipitilira. Ndoti ngati ukufuna kuti upange chinthu china kuti chikhale chopambana kwambiri, chikhale ndi zipaso zochuluka, kuyenera kuti focus yako chiyang'aniro chako chikhale kaye pa chinthu chimodzi. Zikatero zizakuthandiza. Chitsanzo china cha namba 2 ndi ndakulu anga anandipasapo timbewu tomera kale komano timanena kuti maganadira kandi tinganena kuti chani chiyo chomveka bwino. Tikundithawa chichewa chake komano tukhupira tena mwina kudziwa. Abado magagadeya. Ya magagadeya. Anandipasa magagadeya timbewu tokwana 4 tomera kale. Ndiye ineyo atandipasa ndinalokondwa kwambiri chifukwa ndimazikonda kwambiri. Nalokondwa kwambiri kuti andipasa mbewu imene ndimayisowa. Nthawi ina mbuyo mama konda Mulungu ndipasa chipaso chiche choti chashakale. Amwene eni tutachira wanichi. Ine ndikumasanga koma zipaso ndi zabwino kwambiri. Ndeno anango ndikuyesera noti timbewu ticha ineno ndizingoti samala. Ndi tinatika mu mashubu tunakwana tinayi. Ndeno naiso ndi munthu ina ana abwekera mafuna soka mozi kina kasakhale kake. Ndoti ine tanga ndinakasalapo titatu pamene pacha. Ndinatitenga tinthu lija ndikukatika kuseri kwa nyumba yanga. Koma zinapezeka zoti tsiku lamba ndinakatsirira. Koma tsiku lachiwiri lachitatu lachinayi napezeka kuti zinthu jandayiwala. Sindikukathiriraso pamene kuchapa. Chifukwa kuti ndinakayika kuseri kuti sindizikwanisa kuona. So ndi zinthu zina zimene zimandipinga moyo wanga tsiku ndi tsiku. Mwina chidwiro choti ndizikaona kachinthu kaja napezeka kuti ndamba wiwiwala. Ndi nayi nthawi ya mvula. Napezeka kuti ndikudalira chinyezi cha mvula. Mvula inapezeka kuti mwina almost 1 week sikubwera. Tsiku lina ndazakumbuka kuti akula chanandipasa magagadeya. Ndikaone timbewu ticha kuti tikukula bwanji. Takapisapo kuti kamozi kanyala kauma tasati tatu. Kauma bwanji. Nazatsirira. Nakatenga mazu zathirira. Koma inapeza kusole ndayiwalaso. Mpaka na panopa ndikunena pano kanasalapo kamodzi. Titatu taito tinasheria tinatani tinauma. Neni nkazefusa kuti ndichifukwa ndinthu chetu kuuma. Napeza kuti vuto si zinthu zimene anandipasa zija. Zinthu zija ndi zabwino kwambiri zoti zikanatha kumaza ndibalia zipaso kutsogole inde. Koma vuto ndineyo ndili ndi zochita zambiri kapena kuti chidwi changa ndichochepa pa zinthu zimene anandipasa zija. Ndikulephera kukasamalira kanthu kaja kuti kakule kazafike poma ndipasa zipatso. Zotsatira nzake ndaluza tokwanira titatu. Panda kali panopa ndikusamala kamodzi. Ndi zimene ndinachita ndinangokatenga kajaka kumene ndinakasiya kuseri kwa nyumba kuja sindinakasiyeso kumene kuja. Ndinakasiyano kumalo koonekera kumene nthawi zambiri ndikanyamula madzi oti bwina ndikufuna ndataye oti akuda oti ndimagwirisira ntchito ndimakonda kukatayirapo. Kano pamene pajapa chifukwa ndikamakataya madzi nthawi zambiri kaziweze pano ndikukatani ndikukathirira. Mwaona? So pali zinthu zina zimene zili ku dziko lapansi zimene zimatipangisa kuti tichose chidwi pa chinthu chimene china chake chili chofunikira makamaka pomwe wathu kuti mwina chizakhala chikuti bali ife zipatso. Zotsatira zake chinthu chachimachiluza chimapezeka kuti chatani chaonongeka. Ndi zina mwayizo ndi zimene ndaziona makamaka ku moyo wathu wauzimu. Zimene makamaka anthu ambiri amakhala kudandaula kunena kuti moyo wanga ineyo sukubala zipatso ngati mene ndimaganizira kuti ndikhoza kumabali zipatso. Khristu ali bwa ine komano ndikuonabe kunena kuti moyo wanga sukupita chisogolo ndikubwera mbuya ndikayerekeza mwina ndi dzulo ndikayerekeza mwina ndi chaka chatha mwina ndi wiki atha imene ndikuonabe kusiyana kwakukulu kwambiri kunati sindili ngati bene ndimayenera kuti ndikhalire. Then pachisazo china wiki yapitayo imene tinkapanga phunziro la zipatso zatsopano za amitundu. Nkanena kuti mtengo iweyo ukazala mtengo
iweyo sumayenera kuti uthandize china chonse kuti mtengo uja okay iweyo ulibe kuthekera kuona kuti mtengo uja upange kuti uzibala zipatso. Mtengo uja umakhala ndi wobala kale zipatso. Mtengo uja uli ndi kuthekera kuti uzabala zipatso. Komano ngakhale mtengo uja uli ndi kuthekera kuti uzabala zipatso, ndaonapo pali chinsinsi china chimene iweyo umayenera kuchita kuti mtengo uja okay uzatuluse zipatso zochuluka zimene iweyo ukuziyembekeza. Ndiyo mwanjira ina mtengo umayenera kuti uyike pamalo pamene pali madzi okwanira, pamalo pamenenso uzilandira dzuwa lokwanira bwino, kampheponso kokwanira bwino. So ngati sunawike pamalo ngati pa zimenezo ndikukhulupirira kuti mtengo wako zodabona kuti zipatso zimene umayembekeza kuti zimene zikhale zochuluka kubala zotani zochepa. Ena mitengo imapezeka kuti nthawi imene ikupanga maluwa mwina nkupezeka kuti yamba kubala tizipatso ting'ono tija, kenako nkupezeka kuti zipatso jatungoyoyoka. Zazizika kuti vuto limakhala kuti mwina madzi mtengo uja sukulandira madzi okwanira bwino, ndiye kuti tinthu tija tikumauma, tikupezeka kuti timaidze ndange timitengo timene tikukhuza makamaka chipatso topezeka kuti tilibe madzi okwanira ndi mamba kutani kumanyala. Then mtengo nkumapezeka kuti kuyoyolapo makamaka tizipatso zochuluka. Munthu kubala ndo mtengo wangotaya tizipatso. Zipatso sizikukula, sizikukhwima. So imakhala vuto ndi munthu. Then mukaona zonsenzi zimene zimabwera pamene papa mukuona kuti pamakhalapo zinthu zina zimene munthu akuzilabadira kwambiri koposera chinthu chimene chamayenera kuti achichite chicha. Then chifukwa kuti akuchulukidwa munthu amapezeka zokuti china chicha chikuonongeka, then china chimene chimene chosafunikira kuti chikhale ndi chimene chikutani chikukhala. Ene kwa munthu nkupeza kuti akulowa musiwa akusowa zinthu zina zimene anayenera kuzipeza. Leno tifuna kuti tilowe makamaka ku moyo wathu wauzimu kunena kuti tipange bwanji kuti moyo wathu wa tsiku ndi tsiku ukhale ndi zipatso zochulukira. Tamapati tionapo makamaka fanizo lina limene Yesu Khristu ananenapo makamaka mu buku la Mateyu chapter 13 makamaka mu fanizo la ofesa. Tikapita fanizo limene tiona kunena kuti Yesu Khristu amakambapo fanizo kunena kuti akuti munthu wina ofesa kuti anatani anatuluka kukafesa. Wazi kuntunda kusitiwerenga ndingowerengapo mavesi makamaka ochepa chabe amene ali kumusiko ngati verse 22 akuti amatulukapo kukafese. So mena amakafesa kuti mbewu zina zinapezeka zokuti zinagwera mu njira, then zina zinagwera pachani pa thanthwe, then za namba 3 zinapezeka kuti zinagwera pa minga, then zina za namba 4 zinapezeka kuti zinagwera pachani pa nthaka yabwino. Teno anapezeka kuti tikaonano kumasulira kwa fanizo limene likuchokera makamaka verse 18 makamaka Mateyu chapter 13 muona kuti verse 18 nakunena kuti zimene zinagwera mu njira akuti ndi mbewu zimeneno sizinachite bwino chifukwa kuti mbalame zinapezeka kuti zinatani zinatola chinthu chicha. Then ndoti manja ena mbewu ija inayiphera kumera chifukwa kuti yaonongeka yatoledwa ndi mbalame. Zina zinapezeka kuti zimene zinagwera pa thanthwe kuti chifukwa kuti panali dothi lochepa chabe zinapezeka kuti zinasowa poyikapo mizo, zinamera inde komano sizinatani sizinakule, zinafota zinauma pamapeto pake. Then pali zina zimene ine ndikufuna ndizikambe kwambiri zimene zinagwera kwambiri pa minga. Chifukwa yani pa experience yathu moyo wauzimu ifeyo amene tinalowa mu ubwezi ndi Khristu Yesu ndizonena kuti ambiri amene tinalowa sitingaziyerekeze ndi mbewu zimene zinagwera pa eje mbali mwa njira. Chifukwa yani anthu amene tili pano pamene tikuvesera phunziro ndionera kuti ambiri mwa ifeyo sife ogwera mu mbali mwa njira. Chifukwa yani tikanena ogwera mbali mwa njira ndi anthu amene salabadiliratu makamakaso za umoyo wa Khristu, kukhala ubwezi ndi Khristu safunanso ngakhale pang'ono ata ungova pa nthawi yomweyo, komano chifukwa cha zimene iwo amaziona zosangalatsa kwambiri umoyo wa tsiku ndi tsiku apezeka kuti mbewu ija sikutani sikubala zipatso kapena sikukula mmoyo mwawo. Ndeno tikabweranso nkhani amene yagwera pa thanthwe, anthu amene amakhala kuti mitima yawo sakufunanso kuziperekanso pamaso pa Mulungu kapena sakufuna kulowa mu ubwezi ndi Khristu, komano tifuna tiloweno mu nkhani ya mbewu imene inagwera pa minga. Tikabwerano verse 22 akuti ndipo iye amene afesedwa ku minga uyu ndiye amene uyu ndiye wakumva mawu ndipo kulabadira kwa dziko lapansi ndi chinyengo cha chuma chitsamwitsa mawu ndipo akhala opanda chipatso. Ndeti kapuyano pofesedwa minga kuti uyu ndi amene anamva mawu ndithu. Anamva za ufumu wa Khristu Yesu, anamva kuyitanidwa kwa Khristu Yesu, kunati Khristu Yesu akuyitanayo, Khristu Yesu akufuna akhale mu mtima mwako. Inde Chivumbulutso chapter 3 verse 20 anamva kunena kuti Khristu Yesu akugogoda mu mtima mwake, nde anamulandira Khristu Yesu chakhala mbuye ndi mpulumutsi wake. Komano Bible likunena kuti akuti komano chifukwa cha zinthu zina zilabadiro za moyo zimene zili ku dziko lapansi
komanso kapena mwina chuma ndi zina zonse zimene iye amaziona kuti mwina zikhoza kukhala zofunikira ati zinapeza kuti zinasamwisa mawu aja. Mwanjira ina ubwenzi umene umayenera kuti ukhale ndi munthuyu ndi Khristu Yesu kuti uzikula pa iye tsiku ndi tsiku. Unapeza kuti unankanuti timira pasi ifo yoti yeuja chidwi chake koyambirira inde anayamba kuyang'ana pa Khristu Yesu uja. Komano kenako ifo yoti akuyenera kukhala ndi chuma, akuyenera kumadya, akuyenera kumatani kumamvala kapena kuti akuyenera kusamalira mabanja ake, akuyenera kupanga china chilichonse chotera kuti moyo wake tsiku ndi tsiku zikhala okoma. Anapeza zoti wayamba kusiya kuyika chidwi chake cha pa Khristu cha, then kenako akuti mbewu ichano inamba kutani sinambe kuonesa zipatso zochulukira. Ndi munthu kubada ndati bwanji sikubala zipatso. So nkhani mukhozaona kuti zilabadiro za moyo wapansi pano anthu ambiri zikuwalepheresa kuti umoyo wa Khristu uonekere zipatso zochuluka. Khristu Yesu ndikuthekera kona ati akhoza kutulutsa chipatso china chonse chimene niyo mumachiganizira kuti ndicho chokoma cha umoyo wa Khristu. Tikabwera Galatiya chapter 5 verse 22 timapezapo zipatso za mzimu. Nati chikondi, chimwemwe, kuleza mtima, chifatso, chiletso. Zonsezo ndizoti Khristu Yesu atulutsa mu moyo mwanu inuyo. Komano chimene chingofunikira ndi chonena kuti Khristu akufuna kuti ubwenzi umene uli pakati pa inuyo ndi iye usakhale osokonezeka ndi zinthu zimene zili ku dziko lapansi. Mwana chidwi chanu niyo chisakhale chaku zinthu zimene zili ku dziko. Okay, ndikhoza kupereka chitsanzo ichi. Ndife anthu amene tikuyenera kuti pa tsiku ndi tsiku tizidya. Ndife anthu amene tikuyenera kuti tsiku ndi tsiku tizigwira ntchito. Ndife anthu amene tikuyenera kuti tsiku ndi tsiku ngati tili mabanja tisamale mabanja athu, kaya ana athu amene mwina aphunzire sukulu zabwino azakhale ndi masogolo abwino. Kaya ndife anthu amene tikuyenera kuti tizisamalanso ngakhale makolo athu amene. Zonsezo ndi ntchito zimene ife tikuyenera kuzigwira moyo wathu. Komano mukhoza kuona kuti pambali pa zimene zizi tili ndi bwenzi limene ife tapalana nalo limene ndi Khristu Yesu, limene tikuyenera kuti bwenzi limene iti limamatire, bwenzi limene litulutse zipatso zake zonse zimene mzimu wake ukakhoza kuzichita makamaka mkati mwa mitima yathu. Ndeno chifukwa chakuti tikuyang'ana kwambiri kunena kuti tikuyenera tidye, lero kuti ndidye ndipange chani. Ndeno target yathu ndoti kukacha ndoti tungokhala zoti okay kuti ndidye ndipange bwanji, okay ndiyenera ndipite ku ganyu. So unaweza kuti kupita ku ganyu kagwira tsiku lonse, pokabwera kumene kucha zafika pa nyumba kusamala banja, okay kulonjera abale, kulonjera wana kapena kusamalira china chonse chimene chikuyenera kuchitika, kenako kukagona ndatopa. Maso kukachanso ndinyamukenso ndipite ku ganyu pa khomo anthu azadye, then moyo nkupangopita zimene zichazo. Amapeza zoti ukuyiwala nazonena kuti of course ndikuyenera ndidye, komano ukuyiwala zonena kuti tsiku la lero liso ndimayenera kuti uyu amene ali mwa ine Khristu Yesu ndipitizebe kuyanjana naye, ndipitizebe kumuyang'ana iye. Ndesipa zoti chifukwa choti iwe chidwi chako ngokhaliza zoti bwana ndizidya, bwana ndizikhala ndi moyo, bwana ndizikhala ndi zimene zokondwesa za tsiku ndi tsiku. Umapezeka zoti moyo wako moyo wa Khristu Yesu ucha ukuku ukunkanutani nufa. Ndiyo zikufana nayo ndi chitsanzo chani machipereka koyambira chija kuti wala ndi ati ndinandi ati mitengo tonera kuti ine ndizitithirira, koma mitengo lija ndoti ndatisiya sindikutithiriranso. Ndoti chidwi changano kwambiri chikukhala ku zinthu zina zotsatira zake mitengo lija tikuta tikuma. So ndimapezeka ndikuona ngati ino kuti vuto ndi tengo uja siwopirira. Nkhani si vuto sitengo uja, komano nkhani chidwi changa ine chachoka pa zinthu zimene ndimayenera kuti ndizichite, ndayang'ana zina zimene ino zikhoza kungotsamwisa chinthu chakuti chitani chipange ne kuti chikhale ndi zipatso zambiri. So ndi mbali imodzi imene Khristu Yesu akunena kuti zilabadiro za moyo wapansi pano zikuwapangisa anthu ambiri kulephera makamaka kupita chisogolo ndi umoyo wa Chikhristu. Khristu ali mwa inuyo, suti Khristu anachokapo mwa inuyo, Khristu ali ndi inuyo, ndithu ali mu mtima mwanumo. Komano nkhani ndionera kuti zintchito zimene zili ku dziko lapansi mukuyenera mugwire ntchito ide, koma musanayambe kugwira zintchito zimenezo mukuyenera kuti muyasamalire kwambiri moyo wa Khristu umene uli mwa inu. Khristu akudziwa zoti mufunika mudye, Khristu akudziwa zoti mufunika muzivala, Khristu akudziwa zoti mukuyenera kuti ana anu mualere bwino, akudziwa zonsezo. Ndifake koyambirira kunena kuti musanayambe kukonda zonsezi yambani kaye mwakonda ine. Ndifake ananenapo Mateyu chapter 6 verse 33 kuti yambani mwathanga ufumu ndi chilungamo changa, then zina zozizatani zonjezedwa kwa inu. Ndono mwanja ina ufumu wanga Khristu, kodi ine ndikupitirizabe kukhala mwa iwe? Kodi chilungamo changa chikupitirizabe kuyang'anidwa pa iwe? Ukupitirizabe kuyang'ana kunena kuti sungakhala wabwino popanda ine? So ngati no focus yathu ingakhale pa zimene zipomuyang'ana Khristu Yesu tizapezeka kuti tikuonesera zipatso zimene Khristu Yesu zazizoti akubala zipatso zochuluka mkati mwa chani mwa miyoyo yathu. Koma chifukwa chonyanya za fundo imeneyi anthu ambiri amayamba kuona moyo wawo kuti sikutani sikubala zipatso zochulukira. Okay, pali chitsanzo chinanso ichi chimene chinaonekera makamaka mu ufumu wa Khristu. Khristu Yesu amene amachoka ku dziko lapansi anasiyako Nkhoswe
imene makamaka analonjeza makamaka m'buku la Yohane chapter 16 kunena kuti ndidzakusiyirani Nkhoswe ndithu imene zakusogoleni mu choonadi chonse. So tikabwerano kwa anthu amene amauza koyambirira mpingo woyambirira kwa atumwi, makamaka ndimafuna kuti ndingogwiritsapo ntchito buku la Chivumbulutso makamaka pofuna kuona history yonse, mbiri yonse ya ufumu wa Khristu imene inakhalira. Ndiye tipeza zonse pali mpingo ndithu oyambirira umene Yesu Khristu anausiya makamaka ku dziko lapansi, umene ku buku la Chivumbulutso umatchedwa ngati kuti mpingo wa Efeso, mpingo umene unagonjesa mu zinthu zambiri, mpingo umene unagwirisisa chikhulupiriro chonse cha Yesu Khristu, mpingo umene makamaka choonadi chonse cha Mulungu umachidziwa bwino lomwe. Ndipo panalibenso chinyengo china chimene chikanatha kubwera kwa iwo, chifukwa kuti Khristu sanali atandziwa kwambiri, plus apo mzimu wake umapazika kuti unali mwa unali mwa iwo matsogolera tsiku ndi tsiku. Komano pali fundo ina amene Khristu ananena makamaka kwa mpingo umene unapezeka zoti zinthu zina zimene umayenera kuti uzionetsere sizimaonekera. Then tipiteni Chivumbulutso chapter 2 verse 5 mungoone makamaka zimene zinachitika ndi makosana amene wa mpingo wakoyambirira watu. Verse 5 akunena kuti ndibwere verse 4 akuti koma ndili nako kanthu kotsutsana ndi iwe, kuti unataya chikondi chako choyamba. Okay, ndimafuna mwina ndisanakambe za verse 4 ndikambeka yeko mtundako mukhoza kuona kuti verse 2 mpingo umene wakunena kuti ndidziwa zintchito zako, chimeso chako ndi chipiriro chako, ndi kuti sukhoza kulola oyipa, ndipo unayesa iwo amene adzitcha okha atumwi osakhala atumwi niwapeza onama, ndipo uli nacho chipiriro ndipo walola chifukwa cha dzina langa osalema. So mukaona mpingo umene ndionena kuti unali ndi zintchito zabwino ndithu, unalolera kulemetsedwa makamaka chifukwa cha dzina la Yesu, unalolera makamaka kupirira makamaka kumavuto onse amene akanatha kudza chifukwa cha dzina la Yesu. Anthu analolera kupirira ndithu mu china chonse chovuta chikanatha kubwera. Mbali inanso akuti makosana onse atumwi onyenga akabwera m'makachisi mwawo apezeka kuti akuwazindikira bwino lomwe awawa satumwi enieni amene ife tikuwadziwa. Chifukwa chani? Ngodya zonse za kukhala mtumwi amazidziwa bwino, plus apo chiphunzitso choona chonse amachidziwa bwino makosana awawa. Komano mukaona Khristu Yesu ngakhalebe anthu awawa anali ndi zonsezi, Khristu sakuwadzudzulapo chinthu china. Verse 4 akuti koma ndili nako kanthu kotani kotsutsana ndiwe, nenkhani akakunena kuti unataya chikondi chako chapoyamba. So ndifuna tiyankhule za chikondi chapoyamba, kuti chikondi chapoyamba chimene makosana awawa mpingo wakoyambirira umene unakhalapo chokera mchamu 33 AD up to 100 AD kuti chinachitika ndi chani makamaka kuti makosana amene wawa Khristu afika pawadzudzula kuti mwataya chikondi chanu chapoyamba. Lero ndibwigwisa ntchito verse 5 iso imene akunena kuti potero kumbukira kumene wagwera nulape nuchite ntchito zoyamba, koma ngati sutero ndidzadza kwa iwe ndipo ndidzatusa choyikapo nyali chako kuchichotsa pamalo pache ngati sulapa. So mpingo wona akuchenjeza kuti ukuyenera kuti iweyo ulape, ubwerere, ukachite ntchito zoyamba zija umazichita zija, koma ngati sutero ndoti ine ndidzachosapo choyika nyali chako, ndoti mwanja ina nyali yako izayamba kutani kuzima, izayamba kuonesera kuti mafuta mwina akuchepa, kenako mwina kuzimiratu kumeneno osaonesa singakhale kuwala ngakhale pang'ono, ndoti mdima anozakhala kuti wafika ndimene chichonyasa chonse ndoti chambano kuonekera mwa anthu amene amaonesera zabwino. Lero tifuna tichione chikondi chapoyambachi. Ambiri amaganiza zoti chikondi chapoyamba chimene atumwi anachitaya ndi nkhani yakuthandizana wina ndi nzake, akaganizira makamaka zimene zimachitika machitidwe chapter 2, chapter 3, chapter 4 famukapeza patumwi kuti amakhala pamodzi onse pa malo amodzi, ndakuti wina aliyense amene anali osowa akuti amapezeka kuti akugulisa mwina zinthu za anthu amene ali nazo nkukazithandiza anthu achiosowa aja amene alibe zovala kwamveka, amene alibe chakudya mwina kumapasa chakudya chimene amathandizana wina ndi zakati pakati pawo simapezeka posowa. So ena amaganiza zonena kuti chikondi chimene Khristu amachinena ndi chimene chichogawana zinthu. Koma ine ndaphunzirapo chinthu china paja kunena kuti mawu a Mulungu amanena kuti nature ina kapena kuti chikhalidwe china cha umulungu chimene timachidziwa nacho bwino ndichonena kuti Mulungu ndi chikondi. 1 Yohane chapter 4 verse 8 iye osakonda sazindikira Mulungu pakuti Mulungu ndi chani? Ndi chikondi. So pali kakhalidwe kena kamene amaganiza zonena kuti anthu akhoza kuyesesa kupanga chikondi cha Mulungu mwina pakuyesesa mwina kumatenga zinthu zawo kuzigawira anthu amene ali kusowa, koma ine ndaphunzirapo kunena kuti chikondi si zimene zijazi. Atumwi zikanatheka ndithu kunena kuti mwina amathandizananso osowa
zikanatheka kuti osowa amathandiza chuma chawo mwina amalola kuchiperekabe ku ministry ija komano Khristu Yesu sakunena zimenezi zachikondi chapoyamba chimene Khristu akunena tatu mwana achisiya mwachitsanzo ndimafuna ndikuputengeni kuwana Korinto chapter 13 makamaka verse 1 kuti mungoone kuti Khristu akamanena zachikondi mwina si zimene anthu ambiri amaziganizira ku dziko lapansi fine ndapeza chisisi chonena kuti zipembedzo zambiri tikanena nkhani yakugawana zinthu ndi anthu amapanga anthu anjala mwina munthu wabwera pa khomo pako mwina zoti kunyumba kwanga ndagona nayo anthu amatenga chuma chawo ndi kuwapasa koma chimene chicho ndi chikondi chimene Mulungu akuchinena kuti ndi chimene chicho chofunikira pakati pathu. Tate tipiteni kuwana Korinto chapter 13 kuti tingophunzireko pang'ono nsonga ya chikondi kuti chikondi ndi chani. Wana Korinto chapter 13 verse 1 kunena kuti ndingakhale ndilankhula malilime a anthu ndi angelo koma ndilibe chikondi ndikhala mkuwa owomba kapena ngoli yolira. Verse 2 ndipo ndingakhale ndikhoza kunenera ndipo ndingadziwe zinsinsi zonse ndi nzeru zonse ndipo ndingakhale ndili nacho chikhulupiriro chonse kuti ndikasendeza mapiri koma ndilibe chikondi ndi chabe. Verse 3 ndipo ndingakhale ndipereka chuma changa chonse kudyetsa osauka ndipo ndingakhale ndipereka thupi langa alitenthe m'moto koma ndilibe chikondi sindipindula kanthu. So mukachiona chapter ichi chimunyona kuti chinakamba pafupifupi china chilichonse chimene anthu amachiganizira kuti ndi chikondi. Chikondi amaganiza kuti anthu ena ndikupirira mwa Khristu Yesu, ena amaganiza kuti chikondi mwina ndikumathandiza anthu osowa, ena amaganiza kuti chikondi chenicheni cha Mulungu pa anthu chimaonekera anthu makamaka akakwezeka kuti akuchita kaya zozizwa ndoti mwana wake Mulungu ali ndiwo. Koma ngayana chapter ichi akunena kuti ngakhale nditatenga chuma changa chonse kudyetsa osauka mwanja ina zimene ankamuza mkulu wina wa chuma wang'ono unena kuti ukagulitsa zinthu zako zonse ukapasa osauka then ukabweza ndisati mwina anawakeza kuti kuchita zimene zijazi zikhoza kuonesera chikondi. Kaya mwina nyumba imene ukukhala iwe kaya kuitenga kaya nkupasa wina akamene alibe nyumba kuti ase ine kaya ndisikakhala kuchira mwina anthu amageza kuti zimene zonde chikondi koma Paulo akunena kuti ngakhale nditapanga zimenezo koma ngati ndilibe chikondi ndili chabe. Ndichifukwa yana kunena kuti ngati ndilibe chikondi ndili chabe. Tikamakanga za nkhani ya chikondi chenicheni sikuchita izizi. Chikondi ndi khalidwe la Mulungu. So mwanja ina ngati ine ndikufuna kuti ndikhale ndi chikondi akuyenera kuti mweni wakeyo Mulungu akhale mwa ineyo. Mwanja ina ine ndiziyang'ana iye chifukwa chikondi si ine, chikondi si zimene ndichite koma chikondi ndi umoyo umene ndikuyang'ana chani tsiku ndi tsiku. So tikabwerano ku buku la Chivumbulutso ija chapter 2 ija verse 4 akunena kuti kumbukira chikondi chako chapoyamba. Chikondi chake chapoyamba chiti ndi verse 5 akunena kuti ukumbukire uchite ntchito zoyamba zimene unayenera kuzichita. So ndefunso ndaonera kuti kodi atumwi ntchito zimene amayenera kuti achite kuti apitirize kukondabe Khristu Yesu, kuti apitirizebe kukhala ndi Khristu Yesu komanso kuti apitirize kuonetsera zipatso za Khristu Yesu anayenera kuchita zintchito zanji. Mukaona funso muona kuti atumwi anaphunzitsidwa ndi Yesu kunena kuti ntchito ya Mulungu ndi Yohane chapter 6 verse 29 ntchito ya Mulungu ndi kuti muyang'ane pa iyeyo amene anamtuma, mukhulupirire iyeyo amene anamtuma. Plus apo pofunsidwanso za chifuniro cha Mulungu anawuzanso kuti chifuniro cha Mulungu ndi chikuti muyang'ane pa iyeyo ndi kumkhulupirira tsiku ndi tsiku. Yesu Khristu muzimkhulupirira tsiku ndi tsiku. Plus apo anawuzirapo zambiri kunena kuti munthu amene sasenza mtanda wake tsiku ndi tsiku ndi kutsata Yesu Khristu sangakhale ophunzira wake. Mwanja ina chidwi chimene atumwi anawawuza ndichonena kuti daily iwowa akuyenera kuti aziyang'ana Khristu Yesu basi. Ngati amuyang'ana Khristu Yesu azipezeka kuti akuchita chani? Ntchito ya Mulungu. Ndoti mwanja ina chikondi chimene Yesu akuchinena papa si nkhani yakupereka zinthu koma ndi nkhani yonena kuti chidwi cha anthuwa pa Yesu chinayamba kuchepa. Anayamba kusiya pang'ono ndi pang'ono kuyang'ana Khristu Yesu. Doctrine ali nayo, chiphunzitso ali nacho, choonadi chosali nacho, kapena kuti aneneri onyenga osatawayeza kuti anthu aneneri onyenga zonse zinali zosakwana koma nkhani yonena kuti ngakhale mwadziwa zimenezizi koma iniyo mukuyenera kuti Yesu amene ali mwa inu ndi amene izikhala chidwi chanu chonse. Musasiye kumuyang'ana Khristu Yesu, muzimuyang'ana nthawi zonse. Because zimene tili pano pagulu pano tikhozopeza kuti osefe timaziwa zonena kuti Mulungu wona ndi ndani. Timaziwa zonena kuti chilungamo chenicheni choona cha Mulungu ndi chani. Chilungamo ndi kukhulupirira mwa Khristu Yesu. Timaziwa zonena mpingo woona ndi uliyo. Mpingo woona timaziwa ndi anthu onse amene ali ndi umoyo wa Khristu Yesu. Kudziwa zimenezi zindikosakwana abale koma chokwanira chathu chiyenera kuti moyo umene uli mwa ife wa Khristu Yesu tiziyang'anadi ndi mtima wonse. Ndoti nthawi yonse miniti yonse imene tikukhala chidwi chathu lingali lathu zikhala zoti kodi Khristu Yesu akapanda kukhala ndine chichitike ndi chani? Ali ngati anga akhala wotani Khristu Yesu ngati sakhala ndine? That's zimene Khristu Yesu akufuna. Kaya tili ku ntchito
kati tili kuma business athu, kati kuyenda pa njira, kati takhala pena paliponse tikucheza ndi abale, focus yathu chidwi chathu chonse chizikhala pamene kuti Khristu ndi amene akupanga ine chani moyo wanga. So atumwi muona kuti zinthu izizi pang'ono ndi pang'ono anasiya chidwi chawo kuyang'ana pa Khristu. Mwachitsanzo tatiyeni muone tikamamnena nkhani yakulowa kusayeruzika pakati pa atumwi kuti zinalowa bwanje. Mafuna ndingopeke chitsanzo za Paulo anakambapo fundo ina ya mzimu wakusayeruzika amene unalowera pakati pa atumwi. Tikapita ku buku la Thessalonica chapter 2 verse ya 7, Paulo ananenapo chinthu china. Thessalonica chapter 2 verse 7 makamaka pongofuna kuti muone ntchito zapo yamba zimene atumwi anazitaya kuti makamaka chidwi chawo pa Khristu inamba kuchepa pang'ono ndi pang'ono, anamba kulowesapo zinthu zina zintchito zina mwina zoti zithandizire moyo wa Chikhristu tupite pasogolo. Verse 7 akuti pakuti chinsinsi chakusayeruzika chayambadi kuchita, chokhachi pali womuletsa tsopano kufikira akamchotsa pakati. So mukaona nthawi ya Paulo amakambapo za okana Khristu Yesu amene akuyenera kubwera ku dziko lapansi, zimene anthu ambiri mwina amaganiza zoti so mu nthawi yathu ino okana Khristu Yesu akubwera ku dziko lapansi kutsogoloko. Komano tikabwera Paulo atiuza zonena kuti mu nthawi imene Paulo analipo pa dziko lapansi chinsinsi chakusayeruzika anachiona kale chitayamba. Ndakunena kuti chokhacha analipo wina woti azimuletsa tsiku ndi tsiku, ndane kufikira omuletsa uja atatani atachosedwa pakati pawo. So mungamuona amene amaletsa chinsinsi chakusayeruzika koseko ndi Khristu, mzimu wa Khristu umene uli mkati mwa iwo. Chifukwa chani tikapita ku buku la Yohane 1 Yohane chapter 4 amanena kuti wina aliyense amene ali mwa Khristu Yesu ati kudzoza kwa Ambuye kuli mwa iye. Ndiye ngati kudzoza kwa Ambuye kuli mwa iye, iye iloko ophunzitsa onama ena aliwonse amene angabwere kwa iye azapeza kuti akutsutsana nawo. Chifukwa chani kudzoza kuja kuzimuunikira njira imene iliyoni yakuti akuyankhula uyu siwa ine siwa Khristu ndeno tikabwera papa tiona kunena kuti mzimu oyera umene umayenera kuti udziletsa zinthu zambiri, anthu anasiya chidwi chawo kuyang'ana pamene pachapa. Zotsatira zake kutitimira kwa umoyo wa Chikhristu kunayamba pang'ono ndi pang'ono. Ndiye timapezapo kuti ngakhalenso kwa ife tazindikira kunena kuti chinsinsi chakusayeruzika chonse ndi kusiya kuyang'ana pa Khristu Yesu. Ngati inu ndi ine tikusiya kuyang'ana pa Khristu Yesu tsiku ndi tsiku, zilibe ntchito kunena kuti taphunzira doctrine iti yachoonadi makamaka masiku ano ati iyi ndi doctrine iti, zilibe ntchito zonsezo. Chiphunzitso chonsecho sichingakhoze kanthu kena kalikonse mwa ifeyo. Koma ano nkhani yonena kuti ifeyo mzimu wa Khristu Yesu ndi umene tizudalira ola lina lililonse nthawi ina iliyonse kunena kuti ifeyo tikapitirize kubala chani zipatso zochulukira moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Ndeno ndipite mbali ina makamaka apa tichokepo makamaka pa nkhani ya chikondi chopoyamba. Tikhulupirira kuti zamveka bwino ndithu unena kuti chikondi chawo chapoyamba chinali chonena kuti makosanawa anayenera kuti apitirire kuyang'anabe pa umoyo wa Khristu Yesu. Neno pafuna ndipeke chitsanzo china zimene nu atumwi umoyo wawo unalili makamaka nthawi ya Ambuye. Mwachitsanzo zimene chimaonetsera zona kuti Khristu Yesu amamuyang'ana kwambiri. Tikapita ku Machitidwe chapter 4 verse ya 13 pali nkhani ina imene makamaka imaperekapo chitsanzo chonena kuti makosanawa awa ndithu ndi umoyo wawo wa daily unali woyang'ana kwambiri pa Khristu. Machitidwe chapter 4 verse ya 13. Machitidwe chapter 4 verse ya 13 pa chitsanzo china ndithu choonekeratu chimene chikuonetsera kunena kuti atumwidi anaphunzira chinthu china makamaka kuyang'ana pa Khristu tsiku ndi tsiku. 4 verse ya 13. 4 verse 13 idakwana nthawi ina yoti makosanawa chifukwa cha dzina la Yesu Khristu anayenera kuti ayankhe milandu makamaka chifukwa choti amatsutsana ndi chipembedzo cha Chiyuda amene chimayenera kukhalira chifukwa cha uthenga wa Khristu umene anayenera kuti awulalikire mkati mwa mipingo ingati imeneyi. So tikapita pa verse 13 anatengedwa ku bwalo la milandu. Ndi verse 13 akuti koma pakuona kulimbika mtima kwa Petro ndi Yohane ndipo pozindikira kuti ndiwo anthu osaphunzira ndi opulukira, anazizwa ndipo anawazindikira kuti adakhala pamodzi ndi Yesu. So mukabwera kumtunda mupeza kuti makosana atatenge ku bwalo la milandu amaona ngati atadzeka ngowaonerera. Koma tikabwera ku zimene Yesu Khristu anawuza makosanawo anawuza kuti Mzimu Woyera adzakutsogolera inu muchita chilichonse choyenera kutani kuti muyankhule kachoyenera kuti muchite pa nthawi ina iliyonse. Ndakunena kuti kaya mudzatengedwa ku mabwalo la milandu Yesu anali atawuza kuti musazadere nkhawa kuti muzakayankhula chani. Inuyo choyankhula muzachipezapo chifukwa Mzimu adzakuwuzani choyenera kuti mutani muyankhe kapena choyenera kuti muchite. Lero atafika makosanawo ku bwalo la milandu akuti atamba kuwafunsa za zimene akulalikira akuwuza kuti tinakuwuzani chani za kulalikira pa dzina ili,
ndiyemwe makosana awati anafika poyankha mopanda mantha mopanda manjenje ena aliwonse kapena mopanda kuchita manyazi kwina kulikonse ndakuti poona anokulimbika mtima kumene amachita atumwi amene amayankhira Yohane ndi Petro akuti anafika pozizwa kunena kuti kumene mesawanda anthu osaphunzira so kuyankha kumene kuku akutenga kuti nzeru zimene zizakuzitenga kuti akuti no anazindikira pompo kunena kuti pacha chifukwa chake ndicho kuti anakhala ndi ndani anakhalapo ndi Yesu. So funso ndionena kuti kodi malingana ndi vesi ndi maizukuta kunena kuti kodi nkhani ndionena kuti chifukwa anakhala ndi Yesu mu nthawi yambuyo sindikukhulupirira yonse kuti nkhani ezi chifukwa anakhala ndi Yesu nthawi yambuyo no. Inuyo ifoti munakhala ndi Yesu masiku ena ambuyo sizitanthauza kuti lero mukhoza kuyankha zolongosoka ifoti munakhala ndi Yesu. Ifoti munakhala ndi Yesu nthawi ina yake chaka chatha mzimu wa Yesu unakhala mwa inuyo sizitanthauza kuti lero mukhoza kucheza ndi anthu ndi bwino ifoti Yesu Khristu munakhala naye nthawi yambuyo. Tikabwera vesi ili kazi bwino muona kuti nkhani ndi yakuti chifukwa chokuti ali ndi Yesu pamenepopo ndi chifukwa chake makosana anayankha chani zolongosoka. So experience ya atumwi machitachita atumwi onse anadalira kuti Khristu Yesu ali pamenepopo. Mwanjira ina akanakhala kuti Khristu Yesu sanali nawo m'bwalo la milandu makosana awo akanabalalika akanakhoza kuyiwala ngakhale zonse zimene Khristu Yesu anawawuza mbuyo koma chifukwa kuti Khristu ali pompo Khristu Yesu anawawuza choyenera kuti achite choyenera kuti ayankhe ndifaka anthu aja amazizwa. So tikabweranso ku nkhani ya umoyo wathu ife wa tsiku ndi tsiku sizikudalira kuti Khristu Yesu ndinakhala naye dzulo motani ndinakhala naye dzana motani kaya uzimu wanga unalokondweretsa mwina wiki yatha motani ndinachita motani anthu akundidziwa ndi nzeru zotani. Experience ya wiki yatha si experience ya lero. Nkhani ndionena kuti Yesu amene ndinakhala naye dzulo amene ndinamuyang'ana kwambiri dzulo ndiyemwenso amene ndikuyenera kuti lero linonso ndimuyang'anenso kwambiri cholinga chokuti experience ya leroli ikhalenso yopambana ya dzulo. Dzulo ndinayenera kuti ndicheze ndi anthu pocheza nawo anthu aja aphunzirapo Khristu Yesu. Leronso ndiyenera kuti ndicheze ndi anthu. So pocheza ndi anthu tsiku la lero akuyeneranso kuti anthu aja apitirize kuona Khristu Yesu. Pochita china chonse tsiku la lero anthu asenang'ona kuti aonenso kuti Khristu Yesu ali mwa ine. Neno ngati ndingadalira experience ya dzulo sindikukhulupirira kuti ndingachite bwino tsiku la lero. Lero ndikuyenera kuti ndipitirize kuyang'ana umoyo wa Khristu umene uli mkati mwanga. Mwaona? So mwanjira ina tsiku ndi tsiku ifeyo timayenera kuti tikhale tikuyang'ana pa umoyo umenewu. Ngati sitingasiye kuyang'ana pa umoyo uwu tizayamba kukhala ndi moyo wodandaula kunati moyo wanga sikuyenda bwino, moyo wanga ukugwa, moyo wanga ukubwerera mbuyo. Chifukwa chani? Tasiya kuyang'ana Khristu Yesu kwa tsiku limene lino. Leno mafunso ndonena kuti kodi ife tingamayang'ane bwanji inu pa umoyo umene wa Khristu Yesu. Mwina funso limakhala limene lili. Ndimafuna ndipereke chitsanzo ichi nthawi yambuyo makamaka Khristu Yesu umene anali ku dziko lapansi. Tikabwera ku Mateyu chapter 14 pali chitsanzo chosangalatsa kwambiri Yesu Khristu makamaka amene anali kuyenda pa nyanja kunena kuti anafuna kuphunzitsapo chani. Tikabwera Mateyu chapter 14 muona kuti Yesu poyenda pa nyanja ophunzira ake amene anali ngalawa pomuona Yesu Khristu akubwera kusogolo makamaka kuyenda pa nyanja okhwesa amadziwa ndi Yesu Khristu ananthunthumira makosanawa kuyambira verse 22 matsika m'munsi. Ndakuti mmene Yesu ananena kuti musaope ndine Petro anafika poyankhula zonena ngati muli inu Ambuye mundilole ndiyende pachani pamadzi. Yesu anati idza. Ndati tikabwera mayendedwe apo umene Petro amene anayendera pa nyanja anayamba kuyenda mpaka anafikira kwa Yesu. Komana kuti mmene anayamba nokuona kuti mphepo pa nyanja paja yamba kukula mafunde akuti mmene anayamba kuona kuti wamba kumira anapezeka zoti anafuula nanena kuti Ambuye ndipulumutseni ndili kutayika. Khristu Yesu anamfika pomuza iwe okhulupirira pang'ono wakayikiranji mtima. So tikabwera nkhani yotiona kuti chimene chinampangisa Petro kuti ayambe kumira pa nyanja paja chinali chani. Muona kuti nkhani yake inali yonena kuti anayamba kuchosa chidwi chake kuyang'ana Khristu Yesu. Khristu Yesu ndiye amene kuti apange chotetezera kunena kuti mapazi ake asamire. Ndoti mwanjira ina apange mazi aja mwachozizwa chake kuti ikhale ngati akudusa pa chinthu cha solid cholimba. Zimene zamapanga ndi Khristu Yesu. Komano chimene anenera Petro kuchita ndichonera kuti Petro azingoyang'ana Khristu Yesu basi. Khristu Yesu ndiye amene azipanga zakupasi zakumusiku ndoti mapazi sazimira ngakhale loko mphepo itatani singasokoneze mayendedwe ake. Komano kuti Petro atangodusa chidwi chake pa Khristu Yesu anapeza kuti wayamba kumira. Zimene zikupereka chitsanzo chonena kuti tsiku limene munthu sikuyang'ana kwambiri pa Khristu Yesu umapeza kuti tsiku lomwelo wayamba kuonetsera zipatso zovunda. Koma pamene paliponse kuonetsera
ukuyang'ana chidwi chako chonse pa Khristu Yesu unapeza kuti zipatso zako zikungochuluka ifo Khristu Yesu ndi amene amapanga kuti zipatso zitani zibale zochuluka pa moyo wathu. Ndeno mwanji ina tikuyenera tizindikire izi kunena kuti nthawi imene ife tili ndi Yesu Khristu zipatso zonena kuti Khristu Yesu ali mwa ifeyo zimaonekera pompopompo. Mwachitsanzo mayankhulidwe athu amapereka chithunzi chonena munthu wina ali ndi Yesu kapena ngakhale kuyimba kumene zimaonekera kuti munthu uyu akuyimbayo Khristu Yesu ali naye limodzi kapena zimaonekera amene kuti munthu uyu imene akugwira ntchito yake tsiku la lero ali ndi Khristu Yesu kumene. Koma ngati tsiku limene lolo chidwi chathu chachoka pa Khristu Yesu ingakhale tisayembekeze kuti tingayimbe za uzimu, tisayembekeze kuti tingayankhule mwa uzimu, tisayembekeze kuti tingakhale bwino ndi anthu, tisapezeke kuti machitachita athu ayamba kuonekera kutani kusintha. Izi ndi zitsanzo zina mwazo zimene Khristu Yesu ananenapo zimenenso zingatithandizire inu ndi ine kunena kuti umoyo wathu uzipita kuonesera zipatso zochulukira zimene Khristu Yesu azikhala akuzichita mkati mwa ife pokhapokha amene ife tikuyika chidwi chathu pandani pa iye. So funso limene likuyenera kuti liyankhe kumapitokoso ndionena kuti ndiyeno ineyo ndingayang'ane bwanji pomoyo umene wa Khristu Yesu tsiku ndi tsiku kuti zipatso zimene zozo Khristu Yesu zipezeka kuti zikutani zikutumphuka mwa ine. So ndisanapite ku funso ngati imeneyo tiloweka ku Luka chapter 21 verse yake ya 34 maga pongofuna kuonjezerapo pa zinthu zina zimene zimapangisa zonena kuti moyo wa anthu ambiri wa Chikhristu uzipita chani uzipita pasi. Luka chapter 21 verse yake ya 34. Luka 21 verse 34. Yeah. 21 verse 34. Verse 34 akunena kuti koma muziyang'anire nokha kuti kapena mitima yanu ingalemetsedwe ndi maidyaidya ndi kuledzera ndi zosamalira za moyo uno kuti tsiku ilo lingafikire inu modzidzimutsa ngati mbala. So iyi ndi chenjezo la Yesu limene analipereka kwa ophunzira ake plus apostolo limene likufika kwa ife mu nthawi ya kumapeto kunena kuti tikuyenera tiziyang'anire ifeyo tsiku ndi tsiku kunena kuti mitima yathu ingalemetsedwe ndi maidyaidya. Ndikuyenera kuti ndidye tsiku la lero ndezosatira zake mtima wanga ukhoza kukhala kuti wagonera kwambiri kunena kuti nditani kuti ine ndidye ngeno ndipanga chosesera kuti ndidye ndichita ntchito ineyo yonse imene ndingachite yonena mpaka ndipeze chakudya tsiku la lero kapena ndipanga ntchito ineyo yonse imene ndingachite kuti ndipeze chovala cha thupi langa kunena ndisafike poyenda wausiwa. Neno Yesu akunena kuti muziyang'anire kunena kuti malingaliro anu aakulu angakhale ku zimenezo zotsatira zake kuti tsiku ilolo lingakudzereni modzidzimutsa ngati mbala. Mbali inanso akunena kuti zisamaliro za moyo uno zilabadiro za moyo uno kuti mwina zingakuyiwalitseni chidwi chanu kunena kuti chidwi chanu sichili pa zimenezozo. Yesu anafika poyankhula apo kunena kuti musalingalire kuti tsiku lalo mudya chani, musalingalire tsiku lalo kuti tsiku la mawa kaya muzavala chani. Nthawi inaliyonse kuti zimenezozo musazilingalire kwambiri fa ngakhale oyipa amazilingalira plus apo atate wanu amadziwa zoti ndiwo musowa zonse. Ndeno ngati atate akudziwa zoti ndiwo mukusowa zimenezi bwanji mumapeza kuti mukulingalira pa zinthu zopanda pache ngati zimenezo. Mwachitsanzo tsiku ina ndaona ndi m'bale wina unena kuti timapeza kuti mwina takambirana tazinzathu nati tsiku la lero tifuna tigawana mawu tsiku lakuti nthawi yakuti ipezeka kuti ena sanabwere ena mwina anyanyaza kumene nthawi ija ayitaya nthawi imene amenera kuti afike pamalo paja sanafike. Okay, mwina ndisapite kutali ndipereke chitsanzo cha pa group pano tipezeka kuti anthu ambiri timadziwa zonena kuti mwina 7 o'clock la leroli timakhala tikuyamba meeting yathu mkumano wathu makhala kuyambika koma muona kuti ndangati amene 7 o'clock ikamakwana amakhala afika pa line sinoti chifukwa kuti timalephera ndoti ndifolakwa koma ndingofuna kuti ndingopeka chithuthuzi chonena kuti zimene tikufuna ndiyankhule ndi zoti chani. Ndeno mukazamba kumfunsa wina aliyense payekha wina aliyense lokakamba kuzifunsa payekha kuti chimandipangisa ine kuti ndilephere kupezeka pa nthawi yoyenera chimakhala chiyani muzaona kuti pali zina zimene munthu amakhala akutani akuchita. So zimene zonso ndi zimene Yesu akunena kuti zolabadira za umoyo uno zimakupangisa iweyo kunena kuti chidwi chako chichoke pa zimene zili zoyenera zimene zingathandizire moyo wako wauzimu kuti upite chitsogolo. Kuti ena ali kuzintchito zina zimene anenera kuchita kapena wina padakali pano padakali kugona ndapeza kuti zilabadiro zosangalatsa matupi athu pa dziko lapansi pano zimatipangisa kuti tiphonyane ndi zinthu zimene zingakwenze moyo wathu wauzimu. Zotsatira zake timapezeka kuti moyo wa Khristu umene unayenera kuti ubale zipatso mwa ife sikutani sikubala zipatso. Ndifake sakunena kuti
muyang'anire kwambiri kunena kuti zinthu izi zisakupangiseni kulephera makamaka cholinga chanu choyang'ana pa Khristu Yesu tsiku ndi tsiku. Muyenera kuti munke kuntchito, koma zindikirani zoti pambali pone muyenera munke kuntchito mukuyeneranso kuti moyo wa Khristu Yesu umene uli mwa inu mupitirize kuyanjana nawo kotheratu, mupitirize kuyang'ana kotheratu. Ndiye muchita bwanji? Ndiye ena amafika poyankhula zonena kuti I think sizingatheka kuti ndiyang'ane Khristu Yesu pamene ine ndili kuntchito, chifukwa zintchito zanga ine kumene ndimakagwira ndikunena kuti timakhala ndi anthu ena onena kuti siopembedza, so zimene amayankhula zopanda pake, so sizingatheka kuti chidwi changa chikhale pa Khristu, simapeza kuti chidwi changa chachoka. So zimenezo ndi zosha zina zimene zimakhala pakati pa anthu amene akuyembekeza kuti azikhala ndi Khristu Yesu. So ngati malo amene iweyo mukukhala mukuona zonena kuti Khristu Yesu sindingakwanise kumtengera ku malo amenewa, I think ndi zina zimene zikupangisa anthu ambiri kubwerera mbuyo. Tikuyenera kuziyesa kwambiri kunena kuti kodi malo ena alonse amene ndili ineyo Khristu Yesu ali nane pamodzi? Chifukwa ngati Khristu Yesu sindili naye tili pamodzi ineyo ndisayembekeze kuti ndionesa chinthu cha uzimu, chifukwa uzimu ndi umoyo wake umene uli mwandani mwa ine. Ndeno muyembekeza bwanji kuyankhula bwino pamene Khristu Yesu pamalopo palibe? Muyembekeza bwanji kuchita mokhulupirika pa ntchito imene mwapatsidwa chonseyo Khristu Yesu palibe pa moyo wanu? So zina mwa izizi ndi zimene anthu ambiri pa dziko lapansi kupeza kuti akuzionetsera ngatino mtengo kapena ngatino mbewu ija inatsalidwa pa minga, makamaka sikubala chani, sikubala zipatso. Khopera ti okay brother Peter, khopera mwina pali funso asani maiki kuti ngati pali funso khoza kutero ndisanapitirize. I think mina nali by accident. Twabiririza. Okay, chabwino. So nkhani yonena kuti zilabadiro za moyo wapansi pano ambiri zikuwalepheretsa kuyika chidwi chawo pandani pa Khristu Yesu. Ndiye Yesu ananena kuti zimenezi tikuyenera kukhala nazo mosamalitsa kwambiri. Okay, ndikuyenera kuti mwachitsanzo tikuyenera kuti tsiku ndi tsiku ati zilowa mwina ma social medias kumacheza ndi azinzathu azibale athu amene tili nawo. Komano nkhani yonena kuti pambali ponena kuti mukuyenera kulowa ma social media mukacheze ndi abale, zindikirani zonena kuti social media yako kuli ubwino sonena kuti mukhoza kukapeza zambiri zimene zingathandizie moyo wanu wa Chikhristu kuti upite chitsogolo. Mwachitsanzo ifeyo tili ndi agent ma channels athu SOL Studies kumene kuli zambiri kumene kozonena kuti ukangotsekulako mwinanso sungakhalenso ndi nthawi yonena kuti uzingokhala pa Facebook paja ndikumangoonera zina zake zosangalatsa zakudziko zimene zingamusangalatse moyo wako wa tsiku ndi tsiku. Mwina ukangotsekula kumene ukang'amba kuonako, mwina ukang'amba kumverako zinyimbo zimene zinaponyedwa kumene kuja, mwina ukang'amba kumene kuonera ma presentation amene ali kumene kuja, umapezeka kuti chidwi chako chonse sikufunanso ukapezekanso kuzina zija mpaka na moto phone ndikutha ndikupeza kuti ukathajanso kazanso ukabwereranso konkucha zakaziona. Koma wina akapezekanso kuti zimene zija kumene kuja kusangalo ingakhale kukachita view lesson imodzi kumene kuja ingakhale 1 hour ikhoza kuoneka ngati kwa iye kuoneka kuti ndiyo chuluka kwambiri kupanga zimene zozo. So zimene zikutipangisa kuti tizititimira zina mwazo ndi zimene zozo. Tikuyenera kuti tisangalale. Ine timayenera ticheze ndi azinzathu amene tinawo ma best friend. Koma ngati best friend wathu amene timacheza naye ndionena kuti tikhoza kucheza naye ngakhale 20 minutes lokosa kapyana pa za Khristu Yesu. Ndephindu lake ndi nyani? Kuli bwino mabwenzi otero pakati pathu atapanda kukhala ifo yani tizindikire pali verse ina ndimayisaka koma sindimayiveza amanena kuti nkupenyere ati masandulika. Zinthu zimene nthawi zambiri tikupenya ndi zimene tikumva ndi zimene zimapanga moyo wathu. 2 Korinto 3 verse 17. Okay, 2 verse 17 ndi 18 ya tawerengeni. Okay, ni hii ndinaiona nayo mano bali na again nimeona bebo limo. Okay, ndinkutingwa yone bebo ni 23 this 18 Verse 17 ndi 18. Okay, this 17 3 verse 17 akuti koma Ambuye ndiye mzimu ye pamene pali mzimu wa Ambuye pali ufulu. Verse 18 koma ife tonse ndi nkhope yosaphimbika popenyerera monga mwakalilole ulemerero wa Ambuye tisandulika chithuthuzi chomwechi kuchokera ku ulemerero kunka ku ulemerero monga ngati kuchokera kwa Ambuye mzimu. Okay ya zikugwisana kwambiri. So ndio mwanja ina Ambuye ndiye mzimuyo, mzimu wa Ambuye uli mwa ine.
So mene ndikuyang'ana pa Ambuye tsiku ndi tsiku ndimapezeka kuti ndikunkandisandulika ineyo ndoti kuchokera ku ulemerero wina umene ndidali nawo kulowa ku ulemerero wa Ambuye tsiku ndi tsiku. So mwanjena zimene ine ndikupenyera ngati ndikupenyera kwambiri zinthu zoti siza uzimu ndizindikire zoti moyo wanga sukhaso wa uzimu. Ngati ndikupenyera zinthu zimene zili za uzimu moyo wanga ukapitiriza kuonekeranso mwa uzimu. Ndi zimene zimachitika iyi ndi tingodera ndikuzongokhala ngati lamulo limene linayikika ndithu titolilenga ngati lamulo la chilengedwe. Ngati sitikupenyerera za Khristu sitikhala mwa Khristu, ngati tikupenyerera za Khristu tikhala mwa Khristu. So mwachitsanzo ngati munthu ukuwerenga kwambiri nkhani za ndale pangatalike pangafupike umayamba kukhala wa ndale. Ngati zikuchuluka za ndale, ngati zikuchuluka kwambiri za mpira umayamba nokukhalanso kukonda zachani za mipira. Ngati zikuchuluka kwambiri mwina tina ilonse yakuziwa imene ukuchichulukisa kwambiri umayamba kulowa mu chimene chichachi. Limene zimachitikira moyo. So ngati sokuyamba sokukonda kwambiri za Khristu ngati daily ukangokhala uzingoyanga nyimbo za Yesu. Okay, kubuku la Akolose chapter 3 anafika ponena kuti tiyenera tilimbe tikhawo otani ozazidwa ndi mzimu wa Mulungu, oyimba chiyimbira kuti nyimbo za chiyamiko pa Mulungu za uzimu zokha. So ngati tsiku limene ndikumvera kwambiri nyimbo za uzimu ndipezeka zotiso moyo wanga ukukhala mu chinthu chimene cha uzimu chicha. Ndoti ndizikondanso kuyimbanso nyimbo za uzimu zija nthawi zambiri. Mwachitsanzo ine pali zinthu zina poyamba ndinkakonda nyimbo zina mwachitsanzo mene ndinali wa 7 ndimakondanso nyimbo kwambiri za 7th day mene 7th day mene yakumalawi muja imayimbira muja mene tikuyidzira kaya mene amayimbira na masaima muja ndizikonda mene ikuyimbira na masaima. Mwachitsanzo chinanso nthawi ina ndinayamba kukondapo nyimbo za western countries mene amayimbira anthu a maiko acha kumadzuloko. Nane zikazo kuti chuni chimene chayamba kundisangalatsa mpaka nasolo kuyenera kuti ndilepe nyimbo imawezo ndikutepa ngati anthu aku western countries acha. So mezi machitikira lamwa zimayenda choncho. Ndoti ngatinso ndayambanso kukonda ndilekeze kumvera zinyimbo ngati zija ainatani yakumazipanga zichi ndipezekanso zonena kuti inenso ndayambanso kusangalatsidwa ndi nyimbo zimenezi. Koma pa nthawi imene mwina munthu ukuyamba kuti uzizimvera zinthu izi ndimapeza kuti koyambirira kuja chifukwa choti uli ndi chuni chimene umachikonda kale cha mayimbidwe ndimapeza kuti nyimbo zija ukuzimva ngati sizikusangalatsa ngati imene omani okani. Komano pakupitiriza kupanga zimene zimapeza kuti wayamba kukopeka ndi umoyo uja mpaka nanonso ukufunanso mayimbidwe ena amtundu wina koma ungofuna mayimbidwe ati okhaokha aja. Ndimene zimachitikira. So chinthu chimene ukuchiona pafupi zimapeza kuti wayamba kukhala mu chinthu chiticho chimene chichachi. That's zimene umoyo umayendera wa tsiku ndi tsiku. Zimenenso zingatithandizire makamaka kuti umoyo wathu wa Chikhristu upite patsogolo kapena tipitire kubwera mbuyo. So funso ndionena kuti ndingatani ne kuti ndiyang'ane Yesu Khristu. Kodi Yesu Khristu ne ndingamuyang'ane bwanji? Mwina nkhani yakulu ndi imeneyo. So pali chitsanzo imene tichionepo makamaka kuchokera mu chipangano chakale chimenenso tikachitumphule ku chipangano chatsopano kuti kodi ndingayang'ane bwanji Yesu Khristu. Mwina funso lalikulu ingakhala imeneyo kuti Yesu Khristu moyo wake ukabale zipatso zochuluka pa ine ndimuyang'ana bwanji? Mwina ndi pamene pali funso. Chifukwa nthawi zina tikamangonena kuti ukuyenera kumangopanga kumangoyang'ana pa Khristu namafa ndeno ndiyang'ane bwanji akulu tandiwuzani ndiyang'ane bwanji. Kodi Peter uchanamba kumira pamazi uja adakayang'ana bwanji amene chayi pa Khristu Yesu? Ndi zimene tikufuna tizione makamaka apa kuti ndingayang'ane bwanji Khristu Yesu kuti moyo wanga upite chitsogolo. Ndeno pali chitsanzo apa Exodus chapter 16 verse yake ya 15. Mwina tisina Peter ndiperekeka chitsanzo china cha umoyo. Tingatani munthu amene wafoka ndi njala kunena kuti timpange kuti akhale olimba. Ndikukhulupirira kuti njira yokha imene tingachita kuti timpange munthu wa njala amene wafoka amene mwina akufuna mpaka kufa chifukwa cha njala, mwina njira yokha imene tingagwiritsa ntchito ndiyo ili mpase chani timpase chakudya. Yankho ndikukhulupirira likuyenera kukhala limene. Ngeno funso ndonena kuti kodi kumpempherera munthu wa njala kungamulimbise iye? Ndionera kuti sindikukhulupirira kuti kumpempherera munthu wa njala kungamulimbise kapena ma exercise ena aliwonse amene tingampange munthu amene wafoka ndi njala sindikukhulupirira kuti angasinthe china chilichonse. Solution ndiyonera kuti wanjala mpaseni chakudya akadya mwampangira chozizwa apezeka zoti moyo wake watani walimbitsidwa. So funa tibwere ku nkhani ino ya anthu amene tili kuzimu.
tingatani anthu amene akuoneka kuti moyo wauzimu ukupita pasi kunena kuti akhale olimba. Ndiye ndikumene tifuna tipite ku Exodus chapter 16 makamaka phunziro lina limene analipereka kwa ana a Israeli limenso likhoza kutithandizira ife moyo wathu wa tsiku ndi tsiku kuti tizipitirira kukhala olimba moyo wathu wa Chikhristu. Exodus chapter 16 verse yake ndiyo ya okay. Exodus chapter 16 tipite ku Exodus chapter 16 verse 15 then ndizalenga verse 19 ndizapitano ndi verse 20. So pali chinthu china chimene chidachitika ndi ana a Israeli imene anali mu chipululu limene ndi phunziro labwino makamaka limene lingathandizire moyo wathu wauzimu kuti uzipita chitsogolo. Exodus chapter 16 akunena chonchi verse yaka 15 yes 15 akunena kuti ndipo pamene ana a Israeli anakaona anati wina ndi nzache nchiyani ichi pakuti sanadziwa ngati nchiyani, ndipo Mose ananena nawo ndiwo mkatewo Yehova wakupatsani ukhale chakudya chanu. So ana a Israeli mu chipululu Mulungu amagwesera mana of course ati samadzidziwa kuti dzina lake ndi chani. Mana paja amatanthauza kuti ichi nchiyani, what is this. Mmene Mulungu amagwesera mana afika poda pano ndi chani izi. So Mose akwalimbisa kuti uwu ndi mkate umene Mulungu wakuta nini wakupatsani. Panali lamulo limene anawapasa la mkate wa mana amene akuti azitolera. Verse 19 anawuza kuti chani. Verse 19 kuti ndipo Mose ananena nawo palibe munthu asiyeko kufikira mmawa. Mwana mukabwera mu verse 22 akunena kuti anawuza zoti akuyenera kuti azitola malingana ndi mmene njala yake munthu achani alili tsiku limenelo. Umadya yo zokwanira 1 kg tola mokwanira ndi 1 kg ukadye. Then usaganiza zonena kuti utole zonena kuti zina ukazisunga uzadya tsiku lina. Zimene zanaletsa kuti ayi. Verse 19 ndi zimene akunena kuti osatola zochuluka zonena kuti ukazisunge kufikira mawa. Ineno funso likhoza kukhala nawo kodi munthu amene angakhale ndi ganizo loti ndifuna ndilole zochuluka zonena kuti mawa ndizadye, kodi cholinga cha munthuyo chimakhala chotani? Akamati ndifuna ndilole ndi za mawa kapena ndi za mkuja, cholinga cha munthuyo chimakhala chotani? Nanga ndi chifukwa chani Mose analesa ganizo limenelo? Of course anayankhula ndi Mulungu kuti anakuyenera anthu azitola cha tsiku limodzi. Ndi chifukwa chani Mulungu analesa kunalesa kuyenera kutola chofikira ndi mawa. Verse 20 akunena kuti koma sanamvere Mose, ndipo ena anasiyako kufikira mawa, koma unagwa mphutsi nununkha, ndipo Mose anakwiya nawo. Ndakuti makosa anaja sanamve, anapezeka zokuti atola ndi asunga kufikira mawa. Ndakuti zinthu ja kumene anakazika kuja kumisasa amakhala kuja zinapezeka zagwa yani zakupha mphutsi. Zotsatira zake Mose anatani anakwiya nawo. Lero tifuna tione kuti ndi chifukwa chani chimene Mulungu ananenera kuti makosa nawawa sakuyenera kumatani kumatola mana onena kuti apitilire tsiku limene iwo aliro. Mwanja ina ndi chifukwa chani akunena kuti atole za tsiku lomwelo. Ndi zimene tikufuna kuti tizikambirani. So timafuna tingooneka chithunzi zingapo zimene Bible limaonesa. Ifana tikamawerenga Bible chipangano chakale zambiri zimakhapo chithunzi zimene zenzeni zimaonekera makamaka ku chipangano chatsopano. So ndiyambeka ndi Mose amene akuwauza ngati mneneri wauza zoti muzitola mana malingana ndi ayi. Mose ndi amene akutulusa lamulo limene lachokera kwa Mulungu. Ndiye tifuna tiyambe kuona Mose. Kodi Mose amayimirira chani? Nanga Mose mu nthawi ya zenizeni amafunira kuti apereke chidwi chotani kwa ana a Israeli umene uzakhale mpingo wa Mulungu mu nthawi ya kumapeto. Tikabwera Deuteronomy chapter 18 verse yake ya 18. Mose anawuzapo chinthu china chimene makamaka chimene akuti chayike chidwi kunena kuti kodi tikamanena za Mose akuyimirira ndani? Kapena Mose amene amakhala pa position yoyimirira uti. Deuteronomy chapter 18 verse 18 akuti ndizakudziwitsani ndidzawaukitsira mneneri wa pakati pa abale awo wonga iwe, ndipo ndidzampatsa mawu anga mkamwa mwace, ndipo adzanena nawo zonse ndimuuzaze. So Mose inayang'ana nthawi yonena kuti anayenera kuti amuke kapena kuti afe ndi zina zonse zimene Mulungu anachitira zichaka kumuukisa ndi kukakhala kumene kuli Mulungu. Inayenera nthawi imene kumkwanira. Komano Mose anenera kusiya chiyembekezo kwa ana a Israeli kunena kuti Mulungu sadzangokusiyani chonchi koma adzakuukitsira mneneri wina. So Mulungu analonjeza ana a Israeli kuti adzaukitsira mneneri onga ngati Mose. So tikachita trace tikayang'anayang'ana kuchoka mpaka timapeza kuti mneneri amene akunenedwa uyuyu si winanso ayi si
sikuti kubwera ngati mene anabwerera pambuyo pake ngati Yoswa kapena aneneri onse amene anakhala koma Yesu okay ndi amene amanenedwa kuti azabwera mneneri pakati pa ana Israeli okhala ngati Mose amanena za Yesu. So Yesu amene ena ndi amene Mulungu akunena kuti ndidzamuza chilichonse choyenera kuti azauze ana a Israeli kuti achite. Mwa njira ina zimene Mose analamulira pa matoledwe a mana mu chipululu, Yesu sakuyenera kuti azabwerese mene anthu akuyenera kuchitira makamaka pa matoledwe amanaja kunena kuti amatanthauza chani makamaka kumoyo wa tsiku ndi tsiku. Kutola kwa mana kumachitika daily. Chifukwa choti munthu amene akutola mana ndi munthu amene ali ndi njala, amene akuyenera kuti akhale olimba ndithu asakhale ofoka kapena kuti asafe chifukwa chachani chakusowa chakudya. Lero tikabweranso ku nkhani ya umoyo wauzimu ndi kuti Khristu sakubwesa chauzimu, sakubwesa chakuthupi ayi. Ukuti kuphunzira zakuthupi komano Khristu sakufuna kuti abwerese chakuthupi. Paja akunena kuti chilamulo chinapasidwa kwa Mose koma chisomo ndicho onadi zinaza ndi ndani ndi Khristu Yesu. Yohane chapter 1:17. Mwanjana Khristu sakuyenera kuti abwerese chenicheni choonadi chimene chinali mu ziphiphiritso zina zimene tinaziona mu chipangano chakale. So Yesu Khristu anena chani pa nkhani iyi? So ndimafuna ndiyambeka ndi nkhani yakutola kwa mana mu mchipululu ndi phunziro losangalatsa kwambiri kumoyo wathu wa tsiku ndi tsiku limene lingatithandizire. Anthu aja akuwuzidwa kuti muzitola mana pa day imodzi. Day imeneyo tolani zokwanira pa tsiku limenelo. Likakwana mawa katoleni pakukwanira mawa. China chimene Mulungu anaonenera zimene zkuti sakuyenera kutola za masiku awiri ndi ichi: munthu amene watola za lero ndi za mawa ndiye kuti mawa safunikanso zoti uja wampatsa uja amuyang'ane. Tikabwera ku pemphero la Yesu Khristu amene anaphunzitsa ophunzira ake Luka chapter 11 mukaona kuti ananena kuti mutipase ife chakudya chathu cha lero. Osanena kuti chakudya chathu chani cha mawa. Mwa njira ina lero tipemphe chakudya chokwanira lero, mawa ndipempha chakudya chokwanira mawa. Ndi chifukwa chani? Ngati ndingapemphe chakudya chokwanira ndi mawa ndoti mawa simfunikanso ndimpemphe, zimene zikutanthauza kuti mawa sindifunikanso kuti ndiyang'ane Mulungu chifukwa dzulo wandipatsiratu za masiku awiri. Kapena ngati ndingatole za 1 week ndiye kuti wiki yonse ino sindifunikanso kuti ndiyang'ane Mulungu ndoti ndikuyenera ndikapange chani ndikapange zanga chifukwa Mulungu wandipatsa kale zoyenerera. Zimenezo Mulungu akuti ayi mutole cha lero cholinga choti mawa likakwananso mundifunenso muyanjanenso ndine. So ngati Israeli akanapanda kuyanjana ndi Mulungu ndoti mawa sakanawapatsanso mkate, zonsati akanafa ndi njala. So kuperekanso kumoyo wathu wa tsiku ndi tsiku ndoti ngati ine ndayang'ana Yesu lero sizontho zoti mawa sindimuyang'ana Yesu, mawanso ndikuyenera ndimuyang'ane Yesu. Chifukwa chani? Mawa sakuyenera kuti moyo wanga wauzimu awuthandizire kuti upite chitsogolo ndisabwerere mbuyo. Ndoti ngati ndinganene kuti lero ndipangiratu zoti moyo wanga wa mawa ndiupangiretu lero ndoti mawa ubwino wa Yesu sindiuona, sakhala ofunikira kwa ine pa Yesu Khristu. Ndoti mwachana ndipita ku zintchito zanga zimene zikandithandizire chifukwa za Yesu ndapangiratu izo. So Yesu mu chipululu mana anawalitsa kuti musamatole masiku awiri koma muzitola chani wa tsiku limodzi. Tsiku limenelo mudye ukukwanireni, mawa mupitenso mukatole chani mukatole wina. So tifuna tione kuti ngati Yesu unotsopano atiuza zotani ifeyo kumoyo wathu wa tsiku ndi tsiku mene tingamachitire, mene tikufuna kuti tizimuyang'ana Iye tsiku ndi tsiku. Chifukwa nkhani yonena kuti tikuyenera tichitire ntchito ya Mulungu. Ntchito ya Mulungu sindikukhulupirira kuti ndi ntchito imene ndachita dzulo lokha kapena ndachita dzana lokha. Dzulo ndinachita ntchito ya Mulungu, leronso ndichite ntchito ya Mulungu. Ntchito ya Mulungu yake ndiyo tani? Dzulo ndamuyang'ana Yesu, leronso ndimuyang'ane Yesu. Ndoti maso ndimuyang'ananso Yesu. Ndi zimene Yesu akufuna kunena kuti ntchito ya Mulungu ndi ya daily, si imene inachitika tsiku ina lake kuti yalekeka basi inakwanira, koma ikuyenera kuti ichitike daily. Ngati sindichita lero ndiyoti mwa njira ina moyo wanga upezeka kuti wamba kusowa. Ndingopeka chitsanzo cha nkhani yakudya. Ngati munthu unadya dzulo lokota kuti iweyo madya tekeze mitanda iwiri ya sima, ndiye iweyo kunena kuti okay mitanda ya sima ya lero ya imene ndadya ndidye lero iwiri ndifuna ndiyiphatikize ndi amawa mitanda iwiri ndiyo ndidya 4 kapena ndi amkucha ndidya mitanda 6. Sindikukhulupirira zingatheke. Mapeto ake munthu umadzimbidwa kapena umatsekula mimba kumene. Koma ngakhala utadya mitanda 4 ya tsiku la lero sonto zone masukhala ndi njala mokhala ndi njala chifukwa chakuti pali lamulo la chiyengedwe imene lilipo lonena kuti wadya lero thupi lako ligwisa ntchito chakudya cha lero kwa lero, mawa lifunanso chakudya china. So sitimadya chakudya
cha masiku awiri kudyatu tsiku lina zosatheka. Sizimapindula ku moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Ku moyo wathu wakuthupi sizingapindule. Nde tikabweranso ku nkhani ya moyo wauzimu, Khristu Yesuso afuna atiphunzitse chinthu china. Tatiyeni tionene kuti kutola kwa mana kuja kufuna kuti anthauzire chani mu Yohane chapter 6. Ndikukhulupirira kuti ndikumene tionenso mkate umene uyenera kuti upasidwe kwa anthu. Yohane chapter 6 verse 33. Unena kuti Bible kunena kuti chani? Tatiyeni Yohane chapter 6 verse yake ya 33 unena kuti ikuchita iruza chani. Yesu anena chani amene akutenga udindo otsogolera Israeli monga Mose anachitira ndi ana Israeli mu chipululu. Yesu akuchita anenapo chani ndi mpingo wake makamaka masiku ano, makamaka pamene tikufuna kuti moyo wathu uzikhala ndi zipatso zokwanira bwino. Yohane chapter 6 verse yake ya 33. Yohane chapter 6 kuli nkhani ya kuchulukitsapo mikate. Yesu anachulukitsapo mikate ni kwanirapo chani anthu onse, anthu nadya narani nakhuta. Tikabwera pa verse 33 akunena kuti pakuti mkate wa Mulungu, okay, mwina ndibwereka mbuyo. Ndibwerereka verse 30 pamene anthu akufunsa chifukwa chache anati kwa iye, ndipo muchita chizindikiro chanji kuti tione ndi kukhulupirira inu? Muchita chiyani? Verse 31 Atate athu anadya mana m'chipululu monga kwalembedwa, mkate ochokera kumwamba anawapatsa iwo kudya. Verse 32 chifukwa chache Yesu anati kwa iwo, indetu ndinena kwa inu, si Mose amene anakupatsani inu mkate wakumwamba, koma Atate wanga akupatsani inu mkate woona wakumwamba. So ana Israeli amamuza Yesu Khristu atawauza zonena kuyenera kuchita ntchito ya Mulungu. Yesu auza ana Israeli, okay, teori Ayuda alembi ndi Afarisi ndi ophunzira ake omwenso Yesu Khristu akudzimvera pompo. Verse 29 kuti ntchito ya Mulungu ndi mukhulupirire iye amene anamtuma. Ndi akunena kuti inuyo mutiuza chani chimene ife tikuyenera tichite. Ndeno akunena kuti ifetu kholo la makolo athu mu chipululu anapasidwa mana anadya nakhuta. So inuyo mutipatsa chani? Ndi Yesu akuwauza zoti si Mose amene anawapatsa makolo anu m'chipululu muja mana. Mana amene anapasidwa m'chipululu anawapatsa ndi ndani? Atate wanga. Ndeno lero notsopano Atate akupasani inuyo mkate woona. Sakupasaniso ija inapasidwa umeja, koma afuna kupasani mkate woona amene ukuthandizeni inuyo kuti mukhale ndi mphamvu yanu ku moyo wauzimu. Ndi Yesu akunena mkate umene verse 34 akuti pakuti mkate wa Mulungu ndiye ukutsika kuchokera kumwamba ndi kupatsa moyo wa dziko lapansi. Yesu anafika ponena kuti mkate umenewo ndiye mwini. Mukapita mpaka na pa verse 51 muona kuti mkate wa moyo wotsika kumwamba ndine amene. Yesu amene azimezonso ndine mkate wotsika kumwamba. So ngati mukufuna kuti mukhale ndi moyo mukuyenera kuti mudye mkate umene utsiku ndi tsiku. Ndi muona kuti pa chifukwa ichi mukapita mmusimu mumva zoti anthu ambiri anasiya kutsata Yesu Khristu. Atanafika poyankhula zonena kuti tingamudye bwanji iyeyo ngati mana, ngati mkate. Tidya bwanji ife thupi lake. Anthu samamvetsetsa kuti Yesu Khristu akufuna kutanthauza chani tikamane nkhani yakumuyang'ana iye. So tikabweranso kwa inu ndine tikabwera za nkhani ya mkate Bible limakhala kuti likuoneserapo nkhani ya ngati mawu ake amene ife timawawerenga nthawi ndi nthawi ndi amene akuyimirira mkate amene angathandizire moyo wanu ndine kuti ukhale ndi thanzi makamaka ku moyo wauzimu. Ndoto mwa njira ina ineyo ndikuyenera kuti tsiku ndi tsiku ndizikhala ndi nthawi yakuyang'ana mawu a Mulungu. Ngati sindingayang'ane mawu a Mulungu ndizindikire zonena kuti ndifa ndi njala kapena kuti ndiyamba kufowoka, zimene zikaonetsera zonena kuti zipatso zanga za moyo wa Chikhristu sizikuonekera. Mwa njira ina kukacha mamawa ndikuyenera kuti ndinke kuntchito, koma ndisanayambe kuchita ntchito zanga zina zilizonse ndikuyenera kuti ndizindikire zonena kuti ndikuyenera kaya nditenge mkate wa moyo ndidye tsiku limenelo. Lero mwa njira ina ndikuyenera kuti ndisake malemba a Mulungu kuti mawu a Mulungu akunena kuti chani, ndizipatulire nthawi yoti ndiwerenge mawu a Mulungu. Ngati pali kuyenera kaya kuti ndiyimbe zauzimu ndiyimbe zauzimu. Ngati pali kuyenera kuti kaya ndionera ma presentation awo ina wake kaya kulalikira uthenga wabwino ndionere pa nthawi ina yake. Ndisaone nthawi imene chakuti kapena mwina indichedwesa nthawi yanga imene ndikuyenera ndikagweza ntchito. Ayi, chifukwa ngati ndingapange chimenecho ndiyoti ndikulephera udindo wanga woyang'ana pa Khristu Yesu tsiku ndi tsiku. Zimene zikaonetsera kuti kumapetopeto kwake ine ndayamba kutitimira, ndayamba kulowa pasi moyo wanga wachani wauzimu. Ngati sindinadye tsiku la lero zikuyenera kuti zionekere kuthupi langa onera kuti ndikuyamba kufowoka. Ngati sindinamwe madzi tsiku la lero zikuyenera zionekere pa moyo wanga kuti ndayamba kufowoka ndi ludzu.
Mwanja ina tikaona zonsezi mkate kana ndi madzi ndiwo umoyo wa Khristu Yesu umene uli mwa ine. So umoyo wa Khristu Yesu ndiuchita bwanji kapena ndiyang'ana bwanji pa Khristu Yesu? Kuyang'ana pa Khristu Yesu kukutanthauza kuyang'ana pa mawu ake, kuyang'ana pa zinthu zonse zimene zauzimu zimene anaziyika. Ndoti mwanja ina pali zinthu zingapo ndikukhulupirira zimene timaziona nkhani mwina kuwerenga mawu, kusonkhana ndi ena, plus yapo kugawira anthu ena zinthu zimene neno ndazitani zija ndazimva zija. Buku la Miyambo pali amoni amene ananena kuti wothiya naye sadzathiridwe. So mwanja ina ngati nene ndikupasa anthu ena zinthu zimene Mulungu anandipasa, Mulungu azipezeka kuti akundipasanso ziyani, akuzipasa zina. Koma ine ngati ndikungosunga zinthu zija zimapezeka kuti zikuonongeka chifukwa sindikugawira anthu ena. Ngati ndapeza chakudya chochuluka pa tsiku la leroli, ngati sindinagawira ena chakudya chija chikandikwana ineyo zotsatira zake chisasa. So ngati chachuluka ndikuyenera ndipase ena. Ndoti mwanja ina ngati ndawerenga malemba ndipeza vumbuluso pavuto pasavute. So vumbuluso amene ndalipeza ndikuyenera ndigawire nalo chani anthu ena. Pali makosa ana eneneyo amafika pamadandaulo zonena kuti lero mwina kwawo zoti akulu lero mutenga mbali mulalikira kapena lero mutenga mbali muphunzitsa anthu. Mumva zonena kuti akulu sindikwanisa. Simukwanisa bwanji akulu? Sindinakozekere. Okay, ndiye oganiza zonena kuti vumbuluso la Mulungu lingabwere kwa iweyo chonse chisoma werenga malemba sizingatheke. Paliponso amene ukuwerenga pafupipafupi mavumbuluso aja amachuluka. Paliponso amene ukuyang'ana pa Khristu Yesu uja pafupipafupi zinthu zimachuluka. Ndipo zoona kuti anthu ena afika pa gawo lonena kuti lero kutumikira Mulungu apeza kuti akulu tatengani mbali leroli. Mulungu adzidzimutsa. Sazafikanso ponyalanyaza kapena kutenga ma seconds kuti ayankhe amangonera kuti ndipanga. Chifukwa chani amakhala kuti daily wacha amakhala kuti akuyang'ana pa Khristu Yesu uja, akuyang'ana malemba ake kapena amalimbikitsika ndi malemba ake kakupyolera mwa anthu ena amene ayankhulapo zothenga wabwino. Zotsatira zake zinthu zimakhala kuti zili m'malingaliro awo. So kuzigawira kwa anthu ena kumakhala kwa easy. Neno Khristu Yesu imene akuyang'ana chionera kuti mkate wotsika kumwamba umene uli thupi lake tikuyenera kuti daily tizilidya thupi limene lili. Umoyo wa Khristu Yesu tiziutenga tsiku ndi tsiku. So tiziutenga bwanji? Ndi malemba ake tiziwalingalira nthawi ndi nthawi. Tsiku lisapite tisanaganizire za mawu a Khristu. Chenjezo limene Yesu lili kubwera kwa inu nokha komanso ingakhale kwa inenso amene ndikuyankhula ifa chinthu chichi ndimene ndinachiona mu experience kunena kuti okay bwanji moyo wanga nthawi zina ukufoka. Ine nafika pamano kuti okay mwina ndikayirikiza mmene ndinali chaka chatha kuti chaka chatha ija ndinali beta kuyerekeza ndi chaka chino. So nanenso ndinazindikira za present naona kuti moyo wanga umatayikiranji kapena kuti moyo wanga umatsikiranji kapena kuti zofunda zina zimaonekeranji. Nkhani yake ndi apa kuti okay sindikuyang'ana pa Khristu Yesu daily. Zotsatira zake ndayamba kutani kutsika pasi. So mwanja ina ili ndi lamulo limene analika Khristu Yesu. Ngati tikufuna kuti umoyo wa Khristu Yesu upitize kubala zipatso zijawanena kale kunena kuti zilabadiro za moyo wapansi pano ambiri zawapangitsa kuti mtengo kapena kuti mbewu yawo isabale zipatso zochuluka. Mwanja ina chifukwa kuti anthu sakupanga izizi, munthu sakupanga izizi, moyo wake uzimu umapezeka kuti kunkapasi basi. Kena kumzamva zoti munthu uja wabweranso ku zintchito zake zakale wayambanso kuledzera. Chifukwa yani yoti mwanja ina amene azikhala pafupi ndi Yesu koma kukhala pafupi ndi anthu amene ali akudziwa amene alibe umoyo wa Yesu. Ndiye malangizo amene akubwera mwiri mwake ndota oyipa okhoka. Zapeza kuti munthu anasiya mowa kena kuyambanso kumaso mowa ambanso kuledzera. Zinthu zimene sizili zoyenera anthu amene ali mwa Khristu Yesu. Zina mwa zimene maziphunzira mbuyo mucha kunena kuti mayendedwe atsopano a mitundu amene samenenso kuonekera pakati pa anthu amene ali ndi umoyo wa Yesu Khristu. So solution ndi imene yonena kuti Khristu Yesu ndimuyang'ana kudzera mu mawu ake, kudzera kaya mukulimbikitsana kusonkhana ndi anthu ena, kudzera kapena kaya mkugawira anthu ena pa zinthu zimene ine ndaziphunzira. Ndikatero ndizapezeka kuti moyo wanga wa tsiku ndi tsiku ukungopitirirabe nani nosangalala. Mwanja ina lero ndikuyenera kuti ndipemphere. So mmene ndikupemphera moyo wanga sungakhale chimodzimodzi. Mmene ndikuwerenga malemba singakhale sindikhulupirira kuti munthu angawerenga malemba osafuna kupemphera. Sindikhulupirira kuti munthu angawerenga malemba mwinanso osafuna kuyimbira Mulungu. Apeza kuti zisije zikuyendera pamodzi. So nkhani yayikulu ndiyonena kuti chifukwa yoti ukuyang'ana pa umoyo umene wa Yesu Khristu umapeza kuti zina zijano zikungochitika mu automatic. Iwe ndikumadabwa kuti zikubwera bwanji sizikubweranso chifukwa cha njira ina koma chifukwa yokuti daily ukuyang'ana pa zinthu zimene. So ukangosiya kuyang'ana pa izizi umapeza kuti wamba kutani wamba kutitimira. So mwanja ina tikabwera ku mpingo wathu mu choyambirira uja ndoni mwanja ina mmene amachitira zinthu zawo Khristu satangochoka kumene zinasiyana kwambiri ndi patapita nthawi anapeza kuti machitidwe awo ayamba kusiyana ndi mmene analipo yamba paja. Mwina wachitsanzo amazisalira kudya. Chimene akusalira kudya ndi chifukwa cha
moyo wa Khristu Yesu kupitirire kuumbikabe kuonekerabe mwa iwo. Zipezeka kuti mene amasalira kudya zasintha, kapena mene amawerengera malemba zatani zasintha, kapena mene amachitira posonkhana ndi anthu ena zatani zasintha. Alosapo zinthu zina. Tikabwera ku Mateyu chapter 25 timapezapo fanizo la anamwali 10. So mukalitsatanso fanizo la anamwali 10 mukapeza kuti chimene chinapangisa kuti anamwali agone mmene mujamo, kapena kuti experience yawo isinthe. Muona kuti pamene anaona kuti mkwati anachedwa akuti anagona tulo anthu aja anazimisa nyali zawo. Mwanji aina paliponso amene munthu wambe umene chikhristu umayamba kumvesesa kunena kuti Khristu Yesu ali pafupi akhoza kubwera nthawi ina iliyonse. Khristu Yesu akufuna kuti ndipange izi, ndio umakhala kuti osangalala kwambiri kuchita ntchito imene ijayi, kuwerenga malemba, kupemphera pafupi, kumuimbira iye molimbika, kapena kusonkhana ndi anthu ena, plus apo kumapita kagawana ndi uthenga uja. Kenako ukaona kuti I think nthawi ikanalipo, kenako kuyamba kutayirira, umapezeka zokuti zinthu zija zimene zimaonekera kuyambirira amachitachita awo zimodzi zimapezeka kuti zamba kutani osaonekanso. Nkhani yakuti ndi imene yonera kuti Khristu akufunisisa ife kuti nthawi ndi nthawi monga zimachitikira ndi mana mu chipululu zizichitikanso ndi ifeyo. Ana Israeli amatola daily mchipululu muja. So tsiku limene samatola ndi la Sabata lokha. Chifukwa yani zimene anazitola Friday ndi zimene amazigwisa ntchito lili la Sabata. So tikabweranso kwa ifeyonso amene tili mwa Khristu Yesu, zile zonse zimene tazitola mkati mwa wiki, ngati ine ndakhala ndi Khristu mkati mwa wiki, ndi mavumbuluso ambirimbiri. Mande ndakhala ndi Khristu, vumbuluso la Mande ilipo, lachiwiri ndi vumbuluso lachiwiri, lachitatu ndi vumbuluso lachitatu. So kutero so zonsezi ijano ndikakumana ndi anzanga paja Bible kunena kuti musaleke kusonkhana pamodzi monga ena amachitira. So mene ndikusonkhana ndi anzanga ndikuwatenga mavumbuluso achaza ndikuwagawira azizanga onse, plus apo ndikupereka umboni wa zimene ndaziona mkati mwa wiki. Zimene zija zikapangisa ena kulimbikanso moyo wacha wa Chikhristu ndikumapita chitsogolo. Ndimene zimachitikira moyo wathu wa tsiku ndi tsiku kuti ukapitire kulani kubala zipatso zochulukira. So ndimafuna tipite ku chitsanzo china makamakaso zimene ndikuyenera kuchita makamaka kuti umoyo umene wa Khristu Yesu upitirize kuonekera pa ine. Pali chitsanzo ichi chimene Yesu Khristu anachionetsa makamaka amene anapita kukacheza ndi anthu ena ku banja lina, makamaka Luka chapter 10 verse 38 kulekeza 42. Pali chitsanzo amenepo chimene ndikukhulupirira kuti chitithandiza kuti timvetsese kumene kuti kodi kukhala pafupi ndi Yesu Khristu zimatanthauza chani, kapena kuyang'ana Khristu Yesu ndi kuchita ntchito ya Mulungu zimatanthauza chani. Luka chapter 10 verse 38 pali nkhani ya Mariya ndi Marita, nkhani yodziwika bwino kwambiri, komano ilithandiza kuti tizindikire kuti kodi pa moyo wathu tikamakamba za chinthu chimene chili chofunikira kodi ife tiziyikira tsiku ndi tsiku chimene ndiye chani. 38 verse 38 akuti ndipo pakupita pa ulendo pawo iye analowa mmodzi wina ndipo mkazi wina dzina lake Marita anamulandira iye ku nyumba kwake. Verse 39 ndipo anali ndi abale wake wotchedwa Mariya, ndiye wakukhala pa mapazi a Ambuye namva mawu ake. Verse 40 koma Marita anatekeseka ndi kutumikira kwambiri, ndipo anadzako nati, Ambuye, kodi simukusamala kuti m'bale wanga anandisiya nditumikire ndekha? Mumuwuze tsono kuti andithandize. Verse 41 koma Ambuye anayankha nati kwa iye, Marita, Marita, udankhawa ndi uvutika ndi zinthu zambiri. Verse 42 koma chisoweka chinthu chimodzi, pakuti Mariya anasankha dera lokoma limene silidzachosedwa kwa iye. So tikayiona verse imona kuti Yesu afika ku nyumba kwa Marita ndi Mariya. Yesu atangofika, Mariya anasiya zinthu zonse zimene anene akuzichita ndikukhala pamapazi pa Yesu Khristu ndikumamvetsera mawu a Khristu Yesu amuwuza chani. Komana kuti Marita ataona kuti Yesu wabwera, kayana kangomulonjera namaizo mulonjera ndakuti anakalowa ku kitchen ndikuyamba kutakataka kuphika. Kenako anadzafika potenda kuti Mariya sakubwera santhandiza, ndakampezapo Yesu nkumamuwuza kuti tamudziwitsani m'bale wangayo kuti apite ku kitchen akandithandize ifo ndisende. Zotsatira zake Yesu sunakumuyamikira Marita kuti akuchita ntchito yabwino, akunena kuti no Marita, bwanji ukudankhawa ndi zinthu zopanda pache, mwanji aina bwanji uyika chidwi chako pa zinthu zimene zingakuthandize. Mnzako uyuyu wasankha chinthu chimene chofunikitsitsa, chofunikitsitseke ndi chiti. Marita ukakupanga zake zoti zithandize ku moyo wako wakuthupi, anthu adye moyo wako wakuthupi ukhale mphamvu. Pamene Mariya sakupanga zinthu zoti zithandize moyo wako wakuthupi, koma akupanga zinthu zoti zithandize moyo wako chani wakuzimu, chifukwa ndi chimene chofunikitsitsa. Ndiye Yesu akuyamikira chimene wachita Mariya, kuti Mariya wasankha malo oyeneretsetsa. Mwanja ina izi zingopeka chithunzi chonena kuti inde zonse zimene timaziganiza kuti ndi zofunikira kuti kuti zithandize ife moyo wathu wa tsiku ndi tsiku kuti zipita chitsogolo, zimene zonse sikolakwika kuzichita ayi. Koma nthawi imene tikufunika kuti
Khristu Yesu akutifuna kuti tikhale naye pafupi. Nthawi imene tikuyenera kuti tiwerenge malemba ake, kapena nthawi imene tikuyenera kusonkhana ndi anthu ena, kapena nthawi imene tikuyenera kugawira zinthu zimene ife tazipeza mwa Khristu Yesu kwa anthu ena, kapena nthawi imene tikuyenera kuti tipemphere, sitikuyenera kuti tinyalanyaze, tikuyenera kuti tipezeke pamalo pamene pali Khristu Yesu. Chifukwa ichi chokha ndi chimene chofunikitsitsa kuposa china chilichonse. So muona kuti chitsanzo ichi chikungotitumphulira kuti ifeyo moyo wathu tikuyenera kuti chidwi chathu chonse chizikhala pachani? Pa Khristu basi. Palibe china chofunikitsitsa choposa ichichi. Palibe china chofunikitsitsa choposa ichichi. Ingakhala kuti kagwira zintchito zathu, kaya chakudya tachipeza cha tsiku lero, kaya chamawa chapezeka, ngati mawu uli kuthekera kuti likhoza kalumikizana ndi anthu ena kugawana nawo zauzimu, zathu zakuthupizira tikuyenera kuzisiya kumbali. Ndimasangana chitsanzo imene anenga inapo akamaliza kugwira zintchito zawo pokhala anthu amene anali oluka matenti, akamaliza kuluka zinthu zija akazigulisa ndalama zimene azipeza nthawi yomwe amanyamuka kukazichita support ku uthenga wabwino wosatha. Nano manja ina ife tapeza chakudya, tapeza thandizo athu tsiku limeneyo kapena ndi tsiku la mawa. Mulungu atipasa ndi cholinga chokuti mwina mawa sitikwanitsanso kukapitanso ku zintchito zija, koma tikuyenera kuti tikumane ndi anthu ena amene akufunisisa uthenga wabwino kuti tagawire. So zinthu zimene zindipeza zingatithandizire makamaka kukhala pamaso pa Khristu Yesu. Koma muona kuti anthu ambiri chidwi chawo panopa chakhazikika kuchuma. Ndiye mukapita mu machenjezo ingakhale a Paulo kwa adindo amene ali mu mpingo wa Khristu Yesu akunena kuti wotumikira dzina la Khristu Yesu sakuyenera kukhala munthu wokonda chuma. Chifukwa chani? Mmene ukufuna kukhala wokonda chuma ufunisisa kunena kuti ukwanirisa bwanji kunena kuti chuma chako chizakhazikitsa. Anthu akupanga maziko ku dziko lapansi, anthu akumanga, anthu akulemera, anthu akutukuka, kana akuphunzira sukulu zapamwamba. Kodi ine nditani anangaso lapa ngazimene? So pokhumbira zimene zipezeka zokuti iwe ukutaya chidwi chako pa zinthu zofunikitsitsa zimene zingakuthandize kuti iwe moyo wako uzimu upite chitsogolo. Chimene chimakhala chokuti uyang'ane pa Khristu Yesu kapena upange za uzimu zonse zimene Khristu Yesu akuyikira patsogolo pako kuti tsiku ndi tsiku ukuyenera kuzionetsera. Ndikukhulupirira kuti pakati pathu zikumveka bwino lomwe. Ndeno ndimalize ndi mbali iyi makamaka chakunthawi ya kumapeto ino imene tili. Komanso nthawi ya kumapeto kumene tikupita kutsogoloku kuti kuzachitika zotani, kapena kuti anthu amene ali mwa Khristu Yesu azaonesa moyo wotani. So nthawi ya kumapeto kwambiri zizakhala motani, experience ya nthawi ya kumapeto izakhala yotani. Makamaka buku la Chivumbulutso ndikukhulupirira kuti inaonesanso mbali ina Chivumbulutso 14 pali makosana amene ali mwa Khristu Yesu, makamaka the 144,000. Umoyo wa anthu amene ali mwa Khristu Yesu nthawi ya kumapeto izakhala wotani. 144 Chivumbulutso 14 this yake ya 5 and 4. Yeah, that's 4. Yeah, iwo ndiwo amene sadetsedwa pamodzi ndi akazi, pakuti atsata mwana wankhosa kulikonse amukako. Okay, ndibwerezenso. Iwo ndiwo amene sadetsedwa pamodzi ndi akazi, pakuti ali anamwali. Iwo ndiwo amene atsata mwana wankhosa kulikonse amukako. Iwo anagulidwa mwa anthu zipatso zowundukuka kwa Mulungu ndi kwa mwana wankhosa. So mukaona experience nthawi kumapeto 144,000 ndakuti ndi anthu amene azakhala kuti akusata moyo wa mwana wankhosa kapena kuti umoyo wa Yesu kuna kulikonse kumene akumukako. Manja ina pena paliponse pamene ali chidwi chawo chili pa Khristu Yesu. Sangakapenso nkhani zina ndikhaliranji pakati pa anthu azinzanga ndikumangochedwa mwina 1 yawo mangokamba nkhani zovunda basi macheza ku dziko lapansi. Kazandale kukameza ndale 1 yawo 2 3 hours zindithandiza chani? Anthu awa amangokambira nthawi ya kumapeto 144 akunali ndi anthu amene paliponse pamene mungawapeze iwo mufika pone mwina ngati kuti anachita ngati misala ena nkumva koma inenso ndi izizi zakulowanitu kwambiri uzimu ndi inuwo ndiye mukuchukisa kwambiri ino kwanyi mwango paliponse za Khristu Yesu mwina akupeza pena pake wewe wadekha ukuone azitisa anzako akudzipa pasi kuti aone kodi mkulu uyu wadekha chani pa YouTube pa akuona chani aona zimene akuona muona so za Khristu Yesu azakuona ku Facebook mumaka za Khristu Yesu akupeze kunyumba pesa malemba ali pafupi nawe mumaka za Khristu Yesu. So zinthu ngati izizi ndi zimene anthu amene ali mwa Khristu Yesu azikhala kuzionetsera nthawi ndi nthawi tsiku ndi tsiku. So ife tisembekeze kuti ndi experience yakutsogolo ndi experience imene ngakhale masiku ano ikuyenera kuonekera pakati pathu. Chidwi chathu chakhazikika pa zinthu ziti. So tikatere sindikukayikaso kunena kuti wina wakadzapezeka sonena kuti moyo uzimu kupita pasi sipangapezeke. Tayamba ndikuyesa ndi zinthu kali zimene zizi muone
moyo wanu wauzimu mmene wakhala ukomera. Zina kusenya matendo kwanino moyo wa zipatso za Khristu Yesu umuonekera mwe kwani ndingatani kuti zipatso za Khristu Yesu zizionekera kuleza mtima, chipatso, chiletso, chikondi, chikhulupiriro kapena zonse zija chipiriro zidani kuti zionekere mtendere zioneka bwanji tangomanga zimene zonse kuyang'ana pa Khristu Yesu moyo muzaona zinthu zija zikutani Khristu Yesu akungozi ba makamaka mkati mwa miyoyo yathu. Anthu tikumaonadi kuti koma anthu awa alidi ndi Khristu Yesu osati soti adakhala ndi Khristu Yesu koma ali ndi Khristu Yesu munthawi imeneyi. Ndikhumbira kuti tsiku layo tikhozolekeza apa Mulungu alemekezeke fa yaphunziro limene nayi nayo. Tidzole mwina pali funso ndamanga zimene zikhozobwera mkati kwati mwathu komano mina mungondilola kuti ndingopemphera yanena kuzinazo zibwera pambuyo. Tipemphere. Atate wathu tikuthokozani kwambiri chifukwa cha chikondi, chifukwa cha chifundo chimene ife mumationetsera nthawi zonse. Munanenapo ikakhale chipangano chakale kuti pochitira chisoni anthu anu ana a Israeli makamaka mu 2 chapter 36 verse 15-16 munatumiza aneneri anu kuti makamaka akawauze anthu chimene akuyenera kuchita koma ena ananyalanyaza naseka. Ndikhumbira kuti sonkhale nthawi imene tili mwindi zambiri zimene mukufuna kuti mutiunikire ife ana anu zimene zingathandize moyo wathu wauzimu kuti ukapitire mkachitsogolo. Zina mwa izo ndi izi zimene tinali kukambirana apa zimene zingathandize. Lolani mzimu wanu utitsogolere kuzichita izi. Lolani chidwi chathu chonse chikhale pa inu kufikira maka chifundo chanu chonse chitachitika pa ife ana anu amene takusankhani niyo kukhala mbuye ndi mpulumutsi wathu. Mutidzanse feme china chilichonse tsiku la lero mmene tikhalenso tikupitiriza zina ingakhale muna muli wonse mmene muli mikumano yakupembedzani niyo Mulungu. Lolani ndi zonse zichitike ku ubwino ndi ulemerero wa dzina lanu. Mulole kufuna kwanu kuchitidwe mwa Khristu Yesu nthawi zosatha. Amen. Okay.